Sõbrad, tere tulemast tagasi. Me oleme jõudnud omadega kuidagi läbi ime juba augustikuusse ja selle suve viimasesse episoodi aplaus. Woo! Kõik plaksutavad, kõik plaksutavad. Kui ma vaatasin meie eelmist kahte episoodi, avastasin mina, et meil on ka selline väikene suvine muster tekkinud ja kuidagi alateadlikult olen ma valinud kõik külalised sellised, kes on sotsiaalmeedia maailmast. Ja siis ma mõtsin, et miks mitte viimase episoodiga nagu seda mustrit väärikalt jätkata ja kutsuda meile külla ei keegi muu kui Victoria Sydney. Aplaus palun uuesti! Tere tulemast neiud, tere tulemast neiud. Kuidas te ennast tunnete? Mina olen väga elevil, et siin olla, sest see on väike Jõutšikid reunion. Jõutšikid! Meil rast oli enne seda salvestust full on vaidlus, sest Victoria väga tahtis, et ma alustaksin me Jõutšikid introga. Mina ütlesin, et me oleme sellest erast välja kasvanud. Ehk mu küsimus teile on, et kui ma praegu reaalselt oleksin ka nõus, et tavai, teeme Jõutšikid uuesti. Kas te reaalselt teeksite? Aa, nagu Jõutšikid uuesti. Full on päris reunion, hakkame uuesti tegema iga nädal. Mis me mõtleksime? Mina oleks sajaga. Saad aru, ma reaalselt, ma igatsen seda, ma vahepeal, kui ma seal välismaal läksin ingliskeelseks, siis ma üks hetk mõtlesingi, et kuhu suunas ma üldse nüüd liigun, kuhu ma YouTubega tahaks minna, siis ma hakkasin analüüsima, mida ma varasemalt teinud olen ja mis perioodid mulle kõige rohkem meelisid või millisel kanalil tegutseda, siis ma sain aru, et YouTube kanal oli minu nagu kõige lemmikum faas, sellepärast, et mulle meeldis see, et ma olin ainult seal kaamera ees ja ma ei pidanud selle produktsiooni poolega nii palju tegelema, ei pidanud nii palju ette valmistama ja pärast selle viimistusega tegelema. Me lihtsalt olime. Reaalselt meil oli koos lihtsalt nii tore, see dünaamika mulle megalt meeldes. Ma lihtsalt arvan, et see ei töötaks tänapäeva YouTube'is enam. Kui me võtame selle, kuhu see kõik liigub, siis ma arvan... Ei, ma räägin, et ma kujutan juba ette, kuidas siin läheb vaidluseks, aga jätka oma mõtega. Ei, ma lihtsalt arvan, et nii kui nii kuidagi YouTube liigub nii teises suunas ja misegi ei näe seda, kuhu see liigub, et ma arvan, et kolm tšiki köögis kokkamas, ma ei tea, kuidas see väga toimiks enam. Et võibolla, kui me mingi formaadi välja mõtleks, siis ma isegi oleks nõus. Mina ütleks, et ja ma arvan, et täpselt samamoodi kindlasti ei saaks jätkata, aga samas meelelahutust on inimestel alati vaja. Inimesed jäävad ju filme vaatama, podcaste kuulam, võibolla tulebki mingi uus platvorm, aga ma mõtlen, et meie kolm mingit sorti meelelahutust tegemas. Ma arvan, et see oleks nagu täiesti variant. Ja ma kujutan ette, et me teeme nagu Friendsi reunioni. Mis sa just enne ütlesid, et ei olnud kõige paremini, et kas meil oleks nagu sama olukord, et inimesed vaataksid, seda oleks mingi, mis siin toimub? Ma pigem mõtlen seda mõtet, et mingi, kui palju hiljem see oli nüüd 10 või 20 aastat hiljem, et lihtsalt tuleme kokku, ma ei mõtle, et me täpselt samamoodi istumisel diivanil ja siis on see fashion show seal kõrval pigem teeks nagu enda nurga alt, aga no põhimõte, et sa tuled üle pika aja taas kokku ja jälle teed nagu mingisuguse, kas siis ühe mingisuguse special projekti või episoodi või midagi pikemalt, aga ma hea meelega küll tulevikus midagi teiega veel koos teeksin. Jaa, ei selles mõttes küll, et ma tunnen, et meil on nagu sarnasused, aga samas me oleme kõik nii erinevad inimesed, nii erinevate eludega ja ambitsioonidega ja tulevikuplaanidega et see, ja mõttemaailmadega, et see on hästi huvitav kombinatsioon, et ma nagu ikkagi, noh, ma alati oleks avatud, aga noh, YouTube'ide brändi nimelt ma võibolla jah, pigem. Ma igaks juuks ütlen, et kes juhuslikult ei tea, millest jut käib, siis jumal tänatud, aga veel, mis oli mingi mõned 2-3 aastat tagasi, millal me seda aktiivselt viimati tegime? Ikka oli nagu, 3 aastat tagasi ikka oli. Ma arvan, et 2018-19. Okei, no umbes seal ajastul oli meil siis kolmene gruppi kanal YouTube'is nimega YouTube'id ja minu nagu stance on the matter on see, et minu mõelest me oleme sellest, nagu kindlalt sellest formaadist ammu välja kasvanud. Ma nõustun sellega, et nagu tänapäeva YouTube'is ma ei tea täpselt, kuhu see mahutuks, aga sa räägid Viki, et me olime nii erinev minu mõelest nagu see reunion võiks küll nagu mingi 10 aasta pärast toimida, sest siis meil on veel nagu, noh, me oleme jõudnud veel rohkem ise arenedast, kas või kui me vaatame praegu. Kerem pere, kes on hauas. Ma olen ülikindel, sest te ju käisid Sydney. Mis asja? Mu aju ei prosessi seda nalja praegu ära reaalajas.
aga kas või ju, mis me tegime, selle sama podcasti esimeses hooajas me tegime koos on ju kolmes episoodi, kui ma mäletan õigesti. Ma arvan, et kui juba võrrelda nagu seda episoodi... Oi, pasama, mõtlesin ja meie... tagasi, ma mingi kuule mida. Ja nagu meie praegune episood, me oleme juba saanud, nagu ma räägin, et mõned aastad make all the difference. Meil on juba olnud aega enda karakteritesse nagu tõesti välja areneda. Aga sellest ajast saati, kui me juba ju YouTube tegime Vikiga juba veel ammusemast ajast, me oleme selline vaffa kolmene trio olnud ja eelmise aasta suve lõpus läksid meie teed siis nagu täitsa oma radapidi esimest korda. No me kõik oleme oma asju varem teinud on ja, aga me kuidagi ikka puutusime nii palju rohkem kokku ja kõik nagu tegutsesime aktiivselt on ju sisulome maastikul, kust arvatavasti ka enamik kuulajad meid teavad, aga mina läksin on ju sügisel ajakirjandust õppima, nagu ma umbes 150 korda siin podcastis juba olen öelnud. Sydney läks meil on ju telesse tööle, wow. No ma võtan nagu üldiselt kokku selles mõttes, et kuhu nagu mis keegi võttis lisaks oma tavategemistele. Ja Viki läks meile Los Angeles American Film Institute'i Fancy Braille'i USA-sse õppima. Film Institute. Ja nüüd me oleme nagu kuule... Tegelikult nagu meie endi jaoks ka üle aasta ja kolmekesi koos. Yeah. Ja nagu backstory on see, et jah, Sydney ja Viki tulid täna paar tundi enne külla, jah, me natuke catch-upesime, aga siiski see on nagu esimene selline päris nagu reunion üle aastaja tegelikult. Ehk väga palju on juhtunud, me oleme siin, et kõike seda täna recapida. Rääkige mulle esimesena, milline on teie suvi üldse see aasta välja näinud, kuna me oleme suvistele teemadele siin suvea episoodides keskendunud, et mis see on mingi märksõna, mis võiks teie suve seekord iseloomustada? Minul on hashtag working girl summer. Ma ei tea, kas keegi üldse imestab. Mina tegelikult natuke imestasin, sest see oli mul esimene suvi elu jooksul, kus ma reaalselt olingi tööle pühendanud, sellepärast, et kooli ajal ma ei käinud kunagi tööl. Ma tean, et paljud tuttavad käsid kas kuskil kohvikutes või tegidki mingeid kergeid töid, et taskuraha teenida. Ma ei ole seda teinud ja pärast keskkooli lõppu ma küll hakkasin täiskohaga sisuloomet tegema, aga ma ei ole seda kunagi võib-olla 100% tööna võtnud, sest see on ikkagi nii suur nauding ja pigem hobi minu jaoks. Ehk nüüd, kui ma siis praegu ülikoolist tulingi Eestisse ja suveks puhkama, siis ma tegelikult tulin ka praktikale ja seal ma olin 2 kuud ja suhteliselt 5 päeva nädalas nagu 9-5 täitis kõik juba päevad ära ja kuna see oli tasustamata praktika, siis ma tegin kõrvale veel sotsiaalmeediat, sellepärast, et välismaal olles ma ei saanud seda väga teha, sest Euroopa brändidega see on keeruline, kui sa oled nii kaugel, et väga ei taha, et sinna tooteid saata. Seega see oli mul ainuke võimalus ja ma tahtsin lihtsalt oma elamiskulud ise katta siin. Seega see oli ainuke võimalus mingit sissetulekut saada, ehk jõuad sealt nagu koju, käid korra trennis ära ja siis paned edasi umbes 8 nagu kaheni öösel, et veel sotsiaalmeediat, siis lähed magama ja jätkad niimoodi 2 kuud. See enese distsipliin, mis sul on, et sellist asja päriselt läbi viia, on rets ja väga imetlusväärne. Ja alati good olnud muidugi. Eks sul on full working girl suvi olnud? Yeah. Aga nüüd sul on praktika läbi ikka? No ametlikult sai läbi, ma enam kontoris ei käi, aga ma töötasin seal 2 dokumentaalfilmi kallal ja sellest ühe ma tegelikult võtan kõvakettaga endaga USA-sse kaasa, et ma saaksin selle üksinda lõpetada, sest neil ei olnud rohkem inimesi, kellel oleks aega selle projektiga tegeleda, muidu see lihtsalt hetkel jääkski seisma ja kuna see oli see projekt, millega ma kõige rohkem suve jooksul tegelesin, ma ise olen selle materjaliga juba nii ma olen tuttav, jah, siis ja mul oli nii suur motivatsioon, ma tahan midagi lõpetada, mul oleks nagu teistele näidata ka, mis ma siis tegin, siis ma otsustasin selle kaasa võtta, mingis mõttes see praktika ikkagi veel jätkub kooli kõrvalt, aga mul ei ole enam seda mentorit otseselt kõrval. Okei, okay. Ja kontoris käimist ka ei ole sellist schedule'et, ainu. Kuidas sinul, Sydney, on see suvi olnud? Minul täiesti vastupidi. Minul on no hea. Work girl summer. ja... Vacation girl summer. No ma nüüd, no nüüd ma tegin siin natuke aega tagasi, olin nädalaga saatevõttel. Me vist jõuame ka sinna veel. Yeah. Ja see oli nagu väga tõine periood. Aga muidu üldiselt suvi ma olen väga palju reisinud. Ma olen hästi mitmes riigis käinud ja see oli juba isegi nagu inside joke vahepeal, et Sydney ei ole kunagi kodus, et kui ma ütlesin, et ma nüüd lähen Pärn, siis kõik mu sõbrad on mingi, kui kauaks, mingi, no 2 päeva ja siis ma lähen Saksamaale, et ma ei olnud kunagi kodus
Ja siis teine kokkuvõttev sõna on party girl summer. Ehk siis ma olen käinud reisinud ja pidutsenud ja mitte üldse tööd teinud. Ei, aga it's good for the soul, on ja. Jaa, hingele on hea kõigele muule. Rahakotile mitte. Rahakotile, see on õudne. Ma praegu mõtlen tagasi, ma... Oi, mu säästud, kõik on lännu. Ole vaja mõelda selle peale. Jaa, ma ei mitte tänase saate jooksul. Tahtsid midagi lisada, Viki. Räägi, kus riikides sa käinud oled ja mis oli iga reisi highlight? Oi! Kus on raks? Ma küll tahaks sulle kuulda. Terve segmenti. Palun, spoili midagi. Toon mõned parimad näited. See, no ma käisin Itaalias. Kaks korda, mais siis esimene korda, aga no suvel ma käisin kõigepealt Hollandis, siis ma käisin Soomes, siis ma käisin Saksamaal ja siis ma käisin Itaalias. Wow. Nii, Hollandi highlight oli see, et kõik maksti kinni ja seal ma ei pidanud millegi eest ise maksma. See oli Influencers Academy. Jaa, seal nagu ööbimine, lennud, hotell, söögid, kõik oli kinni makstud. Mis projekti raames või me ei ole selle kursus? European Influencers Academy. Ära mind kutsud sinna, ma unustin sellele meilile lõigaakselt vastata. Siis ma nägin, et läksid ta Karliga, ma olin nagu uuf. Ei, see oli ülilahe. Aga mis seal toimus? Sa ei pea teistest reistest rääkida ainult sellest, see tundub jumala põnev. Keskendume sellele siis korraks. Okei, ma tahtsin teiega teistest reisidest ka rääkida. No see akadeemia oli põhimõtteliselt selline, et nad tahtsid teada rohkem influencerite maailmast ja sealt kaudu siis nad kogusid meilt informatsiooni ja samal aegselt anti meile igasuguseid mingeid koolitusi, et me õpiks ise rohkem analüüsima seda, kuidas meie sisu loomine töötab ja toimib. Ja siis seal sai palju tasuta veini. Oota, kas seal oli ju hästi palju erinevat rahvast ka? Erinevatest riikidest oli. Siis te olite Karliga ainsed eestlased. Kas kõik Euroopa riigid olid esindatud? Ei olnud. Aga sa tegid video ka sellest, on ju? Karl tegi, mina ei teinud. Karl tegi vlogi, nii et kui kedagi täpselt huvitab, siis te saate... Te saate minna Karli vlogi sel teemal vaatama. Sa ütlesid, et sa tahtsid mõne reisikohta, aga kindlasti midagi öelda. Näiteks Saksamaal, ärge minge Frankfurti raudtejaama. See on õudne koht, inimesed süstivad ennast, kesed tänavad. Kohalikud ei julge seal käia üldse. Meie Airbnb oli täpselt seal kõrval, me käisime igapäevselt möödas. Ma nägin, kuidas stiiliti kesed tänavad, kuidas inimesed varba vahele süstivad. Õudne vaata pilt. Ja siis, see oli see, mis ma tahtsin, et ärge minge Frankfurti, kuradi sinna. Pro tip. Ja üks koht, kuhu mitte minna. Ei, ka mina olen täiega tahanud nagu Berliini minna for the party and the club vibes. See on ka party girl summer. Ei, nagu sellest, ma lihtsalt, kui sa ütled Saksamaa, siis ma miski pärast olin kohe nagu, Berliin party on ja. Ja Berliinis ei tohiks nii hull olla, see on ka hull kohati. Kindlasti. Jah. See oli ikka, see raudtejaam seal oli krets, ei soovita. Kui sa korraks mainisid enda saatevõtteid, siis räägi natuke oma sellest telekarjäärist. Kuidas see sinuni jõudis? Sind ikka iga mõne aja tagad, mu vanasi kelistab on mingi kuule, see sobranna siti oli telekas on ja nii et räägi meile, kuidas see sinuni jõudis? 2020 läksin mina Erik Korgu saatesse nimega Kallid kalorid. Ja seal ma sain võttetiimiga väga hästi läbi. Ma leidsin endale kaks pestukat, kelle tööd ma kogu aeg häirisin. Tegelikult võttetiim ei tohtin meiega rääkida ja mina ei tohtin võttetiimiga rääkida, aga mina olin kogu aeg neile ikka mingi, no tšau boss ja mingit siukest juttu. Tšau boss. Ja siis ma tegin 2021 alguses, kui see saade välja tuli, tegin reaction videoid selle kohta. Ja see jäi siis nii tiim nägi seda, kui TV3 inimesed nägid seda ja neile väga meeldis. Ja nad nägid, et sellel läks väga hästi. Ja siis mais 2021 helistas mulle siis kallite kalorite peaboss. Peaboss. Ja oli, et mina arvasin, et mul on mingi jama kaelas nüüd. Oh, et mul oli juba öeldud, et see on nagu teed neid reaction videoid, aga mingid asjad on ikkagi, mida mitte rääkida. Noh, sa ei räägi mingi produktsiooni saladus. Täpselt oli. Ja ma mõtlesin, et ai pekki, nüüd nad helistavad mulle, nüüd mul on mingi jama kaelas ja ma saan mingi kohtu kutsu TV3-lt. Ja ma võtan kõne vastu, ma mingi tere, sest et miks ta muidu mulle helistaks. Ja siis ta mingi augule, et mina olen see ja see, et meil oleks sulle siuke pakkumine, et meil on tulemas üks saade ja tahaksin saate juhiks. Ja see on eluaeg mu unistus olnud tele teha ja jälgu saate juhtimine on täpselt siuke asi, mis ma mingi wow, siuke väga kauge unistus. Ja see tuli ja mul oli karp lahti, ma mingi seal kõnes. No mingi pool minutit äkki olin vaid, siis ma olin mingi, jaa, olen huvitatud, küll. Siis ta on mingi, okei, et räägime siis täpsemalt ja siis sealt see tuli.
ja siis meil olid võtted ja siis tuli kõige parema kaaslase esimene hooaeg ja sellel läks väga hästi ja nüüd meil tuli teine hooaeg. No super. Väga lahe, jah. Ma küsin sult veel umbes 100 küsimust selle sama teema kohta veel. Minu mõttes on nii hea, kuidas täna meil ongi nagu kaks põhiteemat ja ma tahan teilt mõlemalt just nagu selle kahe põhilise asja kohta küsida, Sidiltele kohta ja Vikilt kogu USA teema kohta. Nii et me proovime nagu niimoodi vahepeal hüpata ja balanseerida. Viki, räägime korraks sellest su praktika teemast veel, et ma tean, et me saime suga, millal selle mingi kuu aega tagasi. Juuni alguses, ma arvan. Ühesõnaga, saime suga kokku on ja me nagu ootan, et kuulata, mis laiad plaanid sul kõik Eestis puhkamiseks on, et nüüd sa oled lõpuks oma perega ja sõpradega, siis sa oled nagu jaa, ma põhimõtteliselt käin 9-5 nagu just kui tööl, aga et isegi raha ei saa selle eest. Ehk mina nagu esimene mõte, mis minul peas oli, on, et mis sinus pushis sind minema ikkagi nagu sellise dissipliiniga elama, kui need samad nagu inimesed, keda sa olid igatsenud, et mis sa olid 5 kuud oled järjest ära on ju osas, oli nii. Et mida sa endale nagu hommikul ütlesid, kui kõik need lähesed inimesed olid nüüd seal samas nagu samas riigis sinuga ja sa ikka otsustasid hommikul minna, hasselida, õhtul alles koju tulla, kust selline dissipliin? No, kes sul püst olid? Enneagrammis ma olen ju see type 3 ehk achiever, seega minu jaoks töö ongi ainuke väljund. Ainuke rõõm elus. Ei, rõõm ei ole, aga see on lihtsalt, ma arvan, see, kuidas ma leian enda, kus sa ütled purpose, noh. Eesmärk elus. Tähenduse. Jah, sest mu suurim hirm on läbi kukkuda, nagu mitte mingi projektiga, vaid see, et sa üleüldiselt oled läbi kukkud, see ei ole nagu midagi saavutanud elus, seega ma arvan, see on mu põhiasi, mis mind kogu aeg pushibki veel edasi arenema ja mingid projekte tegema, see juba on küsimus. Jah, et kus see suurim nagu hirm on see läbi kukkumine üldiselt elus, kas sa ei tunne praegu, et sul ei ole seda võimalust. Et isegi kui praegu läheks kõik rappa, siis sa ei ole läbi kukkunud, sest vaata, kui palju sa juba saavutanud oled. Ei, ja sest küsimus. Ma vaatan seda nagu vanuse järgi, et kui ma olen 18, palju ma selleks, et käis teinud olen, ma olen 21, palju ma selleks, et käis teinud olen, kui ma saan juba 22, need eelmised saavutused on juba nagu vanaks läinud, sest ma ei ole selleks selle aastaga enam midagi teinud. Sa ei saa ju kogu aeg elada oma vanade saavutuste pealt, sa võid nagu kogu aeg olema. Esiteks, mina elan, teiseks, saavutustel ei ole seda kõlblik kuni kuupäeva. Jaoks on. Nagu wow. Ma ei taha nii, et ma olen 50 ja ainuksed asjad, mis ma tegin, olidki alaealisena, et mul ei ole rohkem midagi näidata, mis ma vahepeal teinud olen. Okay. Ja kuna nüüd ma olengi liikumas rohkem filmitööstuse suunas, siis sellepärast ma läksin ka Ameerikas ülikooli, siis ma tahtsin seda, et kui ma ülikooli lõpetan, ma saaksin võimalikult kiiresti tööle, sest ma tean, et paljud minu klassikaaslased puhkavad sel suvel, sest esimene aasta oli tõesti väga intensiivne. Ma arvan, kõige välja kutsuvam aasta, mis mul siiani olnud on ja ma hea meelega oleksin puhanud, ma tundsin, mu tervis vajab seda, aga kuna ma tahangi hiljem võimalikult kiiresti tööle saada heale positsioonile, siis ma tundsin, et ma tahan enda CV-sse saada filmiprojektest. Ma tulen ju sotsiaalmeedia taustaga ja ma ei ole eriti palju isegi lühifilme monteerinud, rääkimata nagu täispikkadest filmidest, seega ma tundsin, et mina tahaksin kindlasti praktikale minna, meil ei olnud see koolis kohustuslik ja siis ma vaatasingi nii seal USAs praktika kohti kui Eestis, aga USAs on see filmitööstus väga hierarhiline, mis tähendab, et sa pead alustama sellest kõige madalamast positsioonist, mitte isegi monteeri assistendina, vaid reaalselt selle post-productioni sekretärina, eks sa lihtsalt teed ka ajakava teistele monteerijatele ja vastad kõnedele, meilidele ja sa isegi selle materjali ligi ja siis hakkad sealt ennast vaikselt üles töötama ja siis loodad, et äkki 10-20 aasta pärast saad seal ameti kõrgenduse ja saad monteerijaks ja siis ma leidsin siin Eestis oma tutvuste kaudu praktika koha, kus ma sain juba 2 Eesti dokumentaalfilmi monteerida, ehk ma olen nagu üks peamonteerijatest. Seega ma tundsin, et ma pean selle võimaluse ära kasutama ja tegelikult suvel on ju see, et kõigil on nagu nii palju oma plaane, mu pere näiteks läks 1,5 kuuks paadi reisile, ehk nagu nii polnud isegi väga suvel Eestis, ehk minu jaoks see ei olnud kuidagi mingi põhjus, miks mitte neid asju teha ja eks mul ikka ju nädalavahetused olid pool vabad, ütleme nii. Et noh, ma ikka korra nädalas sain kindlasti tuttavatega kokku ja minu jaoks lihtsalt karjäär on number 1 ja ma tahan võimalikult kiiresti enda unistuse saavutada ja võimalikult kiiresti sellest oravaratast välja saada. Mulle ei meeldi oodata, ma olen väga kannatamatu inimene.
kus sa arvad, et see sul tuleb? Nagu see sama, nagu üks ühelt poolt see kannatamatus ja see nagu, noh, vabandage väljendist ora perses, mis sind kogu aeg liigutama paneb ja teiselt poolt see sama nagu meeletu hirm tegelikult läbi kukkuda. No ma arvan, et palju on lihtsalt minu isiksus või ma sündisingi sellisena, aga teine asi ma arvan on kindlasti mu pere, nad on sugulased, vanemad, kõik ümber ringi on nii töökad olnud ja elu jooksul lihtsalt ise nii palju saavutanud, ehk ma panen ise endale, ma arvan, selle pinge peale, et ma ei taha neile kuidagi ju alla jääda ja noh, ma olen väga võistlushimuline ja ma tahan alati igas asjas parim olla, mida ma teen. See, ta tõesti ma arvan, tahab. See ongi minu jaoks juba piisav motivatsioon, et ma ju, mul on alati õpetatud, et sa pead asjade nimel vaeva nägema, et kui sa pingutad, sa usud, siis sul on võimalik kõik asjad saavutada, ehk mul ei ole nagu sellist mõtteviisi, et ma lihtsalt saan selle, et ma nagu puhkan, mõtlen, unistan ja küll see kõik tuleb. Ma ise usun, et kui ma piisavalt palju vaeva näen, siis kõik need asjad lähevad täidest. Ma olen seda lihtsalt kõrvalt näinud, kui me toome nüüd poldi näiteks. Siin on kaks nagu täieliku vastandit, sest mina olen täpselt see, kes istub. Manifestin ja nad juhtub, noh, kõik töötab, hope te peate lihtsalt oma leidma seal oma viisi. Aga tegelikult mul oli üks küsimus juurde veel ka, et sa ütlesid vaata, et sa tahad kõiges parim olla. Kas sa tunned, et seal USA koolis, et sa oled kõige parem? Või kas sul on seda nii-öelda ma selles mõttes, osalt öeldes, ma ei ole seal isegi niimoodi mõelnud, et ma kuidagi enda klassikaaslastega võistlen ja tegelikult meil on seal kuus eriala. Mainisin ja... kohal ära ka, et Viki õpib monteerimist. Ma lihtsalt mõtlen, et me tegelikult libisisime sellest infost täiesti üle. Ameerika Filmi Instituudis kaheaastane magistriprogramm montaaži eriala ja seal vähe õpitud vastus. Jaa, see tuleb loomulikult. Jäi pähe. Ja siis teised erialad tegelikult on rääkinud küll, et nad tunnevad, et neil seal oma eriala sees on väga suur see võistlus käimas, et inimesed kogu aeg tahavad üksteised paremad olla ja näiteks ei olegi võibolla nii abivalmid ja kui seal võtete siseselt ka võibolla tahetakse teistele natuke nagu käkki keerata, et neil läheks halvemini või iga üks on reaalselt nagu enda eest väljas ja meie monteerijatega oleme ainuke eriala, kus kõik on nii kokku hoidud, me oleme reaalselt üks suur pere ja teised erialad on nii kadedad, sest me kogu aeg aitame üksteist, me hängime, me oleme nagu sõbrad, meil on nii tore, seega ma ei ole kunagi võtnud seda, et ma nüüd nendega võistlen, sest me reaalselt see meeleolu ja kõik, et ma tunnen, ma saan iga kell neid küsida, ma olen ka abipalun samamoodi, et teis nad toovad, kui kellelgi sünnipäev on alati nagu muffineid ja kooke ja laulame nagu laul reaalselt, see on nii tore, ma seal seda ei tunne. Ma võibolla ise tahan ennast tõestada mingi kodutöö osas või niimoodi, aga noh, meid on seal 25 inimest ka ja samas montaažiga on see, et kuna see on ikkagi loom eriala, seal on väga raske hinnata, sest kui sa räägid mingi spordist, siis ongi see, kes kõige kiirem on, see on number üks, aga kuidas sa seda loovusega hindad, kuna me kõik ju monteerime erinevaid filme, see ei ole nii, et meil antakse sama materjal, me saame kõik teeme eri filme, ehk nii keeruline on selle koha pealt hinnata. Aga teil ju põhiliselt see õppetöö käibki läbi selle, et te hakkasite lihtsalt tegema või kui palju teil ka seda oli, et näed, nii, istume nüüd maha, niimoodi monteeritakse sellised montaaži reeglid. Ma olen selle koha pealt haridusega üri rahul, et see on nii praktiline, et kuna see ongi juba vaata erialas spetsiifiline, et sa kohe spetsialiseerud, siis ülesehitus on nii, et nädala sees esimesel aastal olid meil loengud ja nädala vahetust, et olid siis võtted laupäevast esmaspäevani kolmepäevased ja nendes loengutes... 7 päeva kooli. Ja, või no, olenes nädalast, aga väga tihti. Ja loengud olid väga erinevad, et meil oli küll teooriad, aga see teooria meil mingid reegleid otseselt ei ole õpetatud, vaid pigem näiteks ühes tunnis me tõesti õppisimegi seda kindlat programmi, me hakkasime õppima Avid Media Composer, millega mina ei olnud varem kokku puutunud, reaalselt näidategi. Vajutad siia nupu peale, siis lõikad klippi. Selle nupu peale tuleb kiirendus ja niimoodi reaalselt nagu samm-sammult ABC käidi läbi. Siis on üks teine
teine loeng, kus me õppisime näiteks erinevaid filmisjanreid, et mis on need nagu tunnusmärgid komöödial ja õudusfilmidel ja niimoodi toodi mingid näiteid. Siis meil oli eraldi see heli loeng, et kuidas üldse heli monteerimist teha, kuidas muusika monteerimist teha ja ülejäänud kõik loengud põhinevad meie enda töödel, et meil on nagu kolm erinevat loengud, kus me analüüsime neid lühifilme, mis me teeme. Et... Iga kord, kui ma Heleniga oleme montaažitunnis olnud, sest meil on ka BFMis mingid nagu, rest mingi üks loeng oli, või ühendab üks kursus oli montaaži ja teemaline, siis ma alati istun selle, ma olen mingi, kas see on see, mida Vikipäevad läbi sul usastab, sest ma tean, et meie, no maksime Final Cut'i õppima, siis me käisime ka seal täpselt nii läbi, me võtsime ühe materjali, siis kõik istusime seal mingi Command B, nüüd on lõigatud ja siis nagu mul oli seal veits sükken, et no nii, lõikame kõik koos, aga nagu kui sa õpid full load programmis, ma kujutan ette, et selline algne ABC on kindlasti mega vajalik. Räägime korra sellest usasse minekust, sest minu üks core memory mu peas on see hommik, oli vara hommik, on ju, kui sa ära lendasid. Yeah. See hommik, kui me sind ära saatsime ja mina Bright tulime koos sinna minekul, ma isegi nagu ma ei, noh, vara hommik oli ja on ju raske ärgata kõike, ma nagu ei mõelnud pikemalt selle peale. Ja siis ma näen sind ja ma, sellest hetkest, kui ma nägin sind, ma pidin hakkama oma pisaraid full on kinni hoidma, sest miski pärast ma olin oma peas pannud ennast nagu niivõrd sinu kingadesse, et ma kujutasin ette, et oh my god, sa ütledki oma sõpradele, oma kutile, oma perele, ma nägin, et kõik su perele seal, Aindu oli seal, ma olin lihtsalt, mul tulid külmavärinad praegu, kui ma sellest räägin. Me ütleme nüüd tšau ära, me kallistame, ma istun Praidu kaudasse. Ja ma reaalselt nagu nutan terve tee koju. Nagu mitte sulge mingi sest nagu Bright oli seal kõrval, ma ei lasknud ennast nagu täiesti vabaks, aga ma reaalselt nagu lõug värises, pisarad voolasid ja nagu miski pärast see mulle nagu nii eredalt meelde jäänud ja ma isegi ei mäleta, kas ma olen kunagi su käest seda nagu sellise sõnastusega küsinud, aga mis su peas toimus see hetk, kui sa jõudsid sinna kohale, no, sul olid kõik, sul lähedased olid selja taha jäänud kilometrite kaugusele, sa oled on ju võõras riigis, võõras linnas. Ma isegi ei mäleta täpselt, sa pidid ju saama on ju sinna nagu elamiskohta kohale, mida sul isegi ei olnud või selle ajutine kogu see nagu tohuva pohu. Mis emotsioonid sul peast läbi käisid sel hetkel? Ma arvan, sa nüüd ei saa seda vastust, mida sa loodad. Sest kõige raskem oligi see ärasaatmised. Ma üldse ei teadnud... Räägime ärasaatmised kes siis, kui see kõige raskem oli. Sest ma ei teadnud, et sul nii kurb oli, kuna kui sa mingalis on, ma ei näinud üldse neid pisaraid või pannud tähele. Ma mõtles, ei nagu, mõtlesin, et sa oled nagu lihtsalt tule. Me üritsime ka neutraalne olla. Ja ma ei saanud seal hetkel seda emotsiooni sinult. Ma ei tahanud triggerida sinus ka vaata midagi, et kui ma tulen, siin on mingi nutte. Siis mul ühe sõbrannaga oli küll nii, et vaatsin, et ta ei lase hetkel kallistust lahti, sest talvist on juba pisarad silma, siis meil olid nagu mõlemal, kui me lõpuks lasime. Aga see hetk, kui sa tõesti pead füüsiliselt nende juurest ära kõndima, see oli nii raske, et võtnedki üksi oma need mingi kolm kohrit ja seljakott ja jalutad minema lihtsalt ja teadki, et sa järgmine kord näed, ma selle augusti kuu ja järgmine kord näed neid detsembris, sest algne plaan oli ju see, et nad kõik tulevad kaasa, mind saatma aitavad mul sisse elada esimesed paar nädalat mingi auto otsida ja korteri, sest mul ei olnud midagi ja kuna meie see kool on nii väike, et meil ei ole ühikaid, muidu selleks võtta kõige lihtsam, mida enamus inimesed teevad, kuna ülikooli lähevad, aga kuna oli endiselt see COVID aeg, ja olid piirangud, siis lihtsalt turiste ei võetud selle hetkel Ameerikas sisse, et ainult viisaga saigi. Seega kõik plaanid läksid luhtama ainult ka vaimselt valmis selleks, et ma lähen täiesti üksinda. Ehk see oli kõige uutsam, ma tõesti nagu laristasingi nutta nagu hingetuks lihtsalt. Ja siis, kui ma seal sellest turvast läksin ka läbi, mul ikka silmad olid täiesti mõnused pisarad voolavad. Ehk sealt kõnnitsed läbi, nagu ma arvan, inimesed kõik vaatsid, et nagu mis siin toimub, nagu mis juhtunud on. Ja kui ma juba sinna noh, lennujaam, mis on tees ruum, aga noh, väravasse jõudsin, siis oli juba hakkad nagu vaikselt rahunema, mõtlema, okei, et kas kõik saab korjada. Lennukis ka, ma olin nii väsinud, et ma üritsin magada või seal nagu väga palju sellele ei mõelnud ja kui ma juba kohale jõudsin, siis mul oli mega suur elevus, sest see oli ikkagi asi, mida ma olin aastaid unistanud, et võiks kunagi võib-olla ülikooli minna ja see, et see reaalselt tõeks sai, oli nii uskumatu, sest ma lihtsalt, ma vist ei olnud ise kunagi uskunud, see päriselt juhtub. Ma lihtsalt mõtlesin, et see oleks nii äge, aga see, et see nüüd juhtus, ma olin, nagu nautisin seda sajaga, kõik oligi uus see linn, kool, uued tutvused ja ma olen see inimene, kes väga naudib pea ees nagu tundmatusse vette hüppamist, mitte nüüd päriselt siis.
aga sellepärast ma ju kolm korda vahetasin kooli, kas ma tahtsin olla see ainuke inimene, kes läheb uude klassi, sest minu jaoks see annab nii palju elevust, ma saan adrenaliini sellest, eks ma tundsin, et ma olen Eestis nii mugavussoonis, ma olen kõigega nii ära harjunud, et mul on vaja seda, et ma lähen üksi kuhugi minema lihtsalt, ehk ma olin sel hetkel väga põnevil, mul oli mure küll selle elamise osas, sest ma läksin kaks nädalat enne seda, kui kool hakkas kohale ja ma olin natuke vaatanud eemalt neid kortereid, aga ma teadsin, et ma ei taha kindlalt enne ära võtta, kui ma olen koha peal käinud, sest sa kunagi, ma olin kuulnud nii tõuduslugusid, et koha peal pole üldse see ja kuna need rendi hinnad seal on nii kõrge, siis ma ütlesin, et ma ei taha nagu hinge hinda maksta veel mingi peldiku ees ka, et ma kindlalt lähen nagu kohale, vaatan oma silmadega üle ja see tekitaski stressi, et kas ma saan elamise enne kooli algust kätte, sest mul see Airbnb oli ka ainult 8 nädalaks võetud, sest seal juba tuli uus inimene sisse ja mul oli veel see, et ma olin nii üle väsinud, ma ei jäänud aga lennukis magama, seal oli nii ebamugav, et ma jäin pärast seda haigeks kohe, kui ma kohale jõudsin sellest nagu üle väsimusest, sest ma ei olnud sel ööl vastu lendu veel magand, kast ma olin hommikuni pakkinud ja siis lennukis ka ei magand, ma ei tea, seal mingi 48 tundi vist magamata ja siis mu keha ütleski nagu üles, mul ei olnud veel mingid nagu ravimeid või isegi kraadiklaasi, ehk ma ei saanud kraadidega, ma olin üsna kindel, et mul oli palavik, nohu ja köha, ehk su pea on paks ja see on see kuuma laine ka veel, õues on 35-40 kraadi ja sa pead seal sõitma ju ja käima koha peal neid kortereid vaatamas selle kuumusega. Ma olin 8 nädalaks rentinud auto mingisugusest appist, ehk sa saad nagu tava inimeselt, kellel on üle auto, lihtsalt rendivad välja. See oli mingi vana auto, millel esiots kukkus eest ära ja ma ei osanud parandada, ma olin 2 nädalat tagasi load kätte saanud, ma olin nagu Tallinnas ühe korra üksi sõitud, sa hakkad seal LA kiirteedel sõitma, sa ei saa mitte midagi aru, mis toimub, sa oled palavikus haige, siuke tunned, paneb pildi ka kohe nagu tasku, see kuum, mul konditsioneer ka ei tööta, sa lihtsalt nagu higistud, kõik sõidavad mingi 120-ga seal, siis su esiots lihtsalt konkreetselt nagu lohises järel, ma ei saa mis ma mõtlesin küll, et noh, täiesti lõpet nagu. Ma räägin nagu, mida sa siis mõtlesid, ma oleks otsa ringi keerand ja koju tagasi läinud. Ma olin, et mul ei ole ju mingit varianti, mul ei ole sõpra, mul ei ole tuttavad, nagu muidu ma lähen tänavale 2 nädala pärast, ma pean selle ära tegema ja sa lihtsalt surudki läbi nagu vahepeal autos puhkad, korra proovid nagu magada 20 minutit, et edasi sõid, et vahemad ka sõidad 40 minutit ühest innaotsast teise, et nagu päeva jooksul 3 korterit läbi vaadata ja ma polnud mitte kunagi elus isegi Eestis korterit tüürin, siis ma kolisin esimest korda vanemate juurest välja ja seal on ju kõik nii vana kooli, et kui sa tahad, lõpuks ma selle korteri leidsin ja siis sisse maksus ei saa ju teha nagu pangakaardiga või üleandega, sa teed seda tšekiga ja ma polnud mitte kunagi tšekiga. Eestis ei eksisteerigi tšekke ja siis ma ei teanud, kuidas see üldse käib, siis see, ma sain korteri päris hilja kätte ka 2 nädalat pärast kooli algust, sest et siis alles see vabanes. Ehk ma olin 8 nädalaks pidanud üldse oma ainukese Eesti tuttava abikaasa ülemuse korterisse kolima koos mingi koeraga. Mitte koeraga. Ma elasin kuu aega nagu kohvrist lihtsalt. Ja siis ainult nagu kooli päeva jooksul pidin sinna teis linna otsama seda korterit minema võtma. Ja siis tuli välja, et ma olin vale tšekiga läinud, sest neid tšekke on veel eri tüüpi. Siis lähed tagasi panka, jooksed, mida eest higinead kooli hiljaks. Nad ei annud enne võtid kätte, kui sa selle õige tšeki neile annad ja seal on see, et kõik korterid on ju täiesti tühjad, mitte ühtegi nad ei üüri mööbliga, sul ei ole madratsid, sul pole voodid, sul pole panne, nuge kahvleid, sul ei ole mitte midagi, sul on ainult kohver oma riietega ja siis nagu lähed sinna, hakkad nullist kõik ostma samal ajal, kui su kool on 7 päeva nädalas, ehk sa ainult kell 2 öösel oma voodid kokku panna üksinda, sul pole tööriistugi. Ja see on siis see pea ees vette hüppamine, mis sus elevus tekitab. Ja nagu mis osa sellest see elevus tekitab. Ei, mulle meeldib pea ees vette hüppata, jumale ees, tead, sa elus oled praegu siin. Oh my god, ma räägin nagu, ma vaatsin need mingid vlooge ka ja ma lihtsalt kujutasin nagu ette, mis minu peas, nagu ma ei oleksigi sinna maani jõudnud. Ma oleks alla annud peale seda esiotsa ära kukkumist. Nagu. No see oligi nii, et sa õhtuti nutad seal, sest sa oled nii üle väsin, kõik käed jalad ja valutavad. Ja täpselt see väsimus ka. Ja väl. Siis nutad ära, su, nagu kõik emotsioonid on väljas, siis ongi, no paneme edasi, sest et ma tahan ju kuskil magada, mul on
vajad siin voodi kokku panna, tahan ju omme kooli minna, mul on vaja nagu kuskil süüa ja siis pead ikka need nõud ära ostma, et nagu see oligi, et sul pole lihtsalt ühtegi muud varianti, ma ei saanud mingi aama lähen sõbra juurde ööseks selleks perioodiks või midagi, et nagu sellised ellu jäämine reaalselt. Ma just tahtsin öelda, et olles nagu, mul käis peas täpselt sama sõna, et olles sellise ellu jäämislaagri läbi teinud, siis mis on su mingid paar parimat nippi sellel sisseelamisperioodil välismaal õppides hakkama saamiseks? No mul on tunne ikkagi, et kui enamus inimesed lähevad nagu bakalauruse pärast, sest enamasti neil on ühikad, mis teeb asja nagu nii palju lihtsamaks, ma ütleski, et kui sul on ühika võimalus, võta see, sest et sa ei pea elamisega tegelema, sa oled kohale ja siis hakkad nagu linnaga tutvuma, aga muidu ma kindlasti, kui vähegi on võimalus külastada seda kohta enne ja võibolla juba käia neid kortereid varasemalt vaatama, sest ma tean, et mu enda sõbranna tegi seda isaga, et käiski paar kuud enne, valisid juba korteri välja, sest sul on lihtsalt nii palju rahulikum, et seal minu arust see ettevalmistus ongi see võtmesõna, et hakka nii palju varem pihta kui vähe võimalik ja tee nii palju asju ära, kui sa saad, sest mul oli see, et ma töötasin ka veel viimase minutini, et nagu seda raha koguda ja oligi piirid olid ka kinni, et ma nagu nii poleks isegi perega saanud minna ja viisaga oli ka see, et sa võisid ainult kuu aega enne kooli algust said üldse riiki siseneda, ehk ma selle ajastu lihtsalt ei olnud võimalik varem minna. Sellel ajastul? Või noh, sel perioodil, ütleme nii, aga muidu ma ütlekski, et mine nii vara enne kooli algust kohal, et sa saadki hakata rahulikult elamist ja kõike vaatama, sest muidu lõpuks võibolla sa pead neid otsuseid nii kiiruga tegema, et siis sa jäägi rahule, siis sa tahad hiljem võibolla hakata muutma, sa kulutad veel rohkem nagu energiat ja ressurssi, et see ettevalmistus on nii oluline, et vaatadki netist need korterivalikud välja ja siis lähed koha peale vaatad üle, et ma kindlasti ei soovitaks nagu eemalt võttast, mul endal oli sama kõik need, mis ma olin veebis välja vaatanud, käsin koha veel vaatamas, mulle mitte ükski ei meeldinud, olidki nagu nii pimedad, valgusti on piisavalt või näiteks koha peal näed seda ju ümbruskonda ka, et millised on naabermajad, palju sa näiteks kodutuid on või midagi, sest sa ei saa seda veebist aru, et kohal käimine on nagu ma minu meelest mega oluline ja kui võimalik, siis võtta ka pere sõbrad kaasa lihtsalt see moraalne toetus, et sa jaotad ära, käid kellega koos seal igeas, sest kui ma käisin üksinda igeas, siis saad aru, ma pidin tegema nagu kaks tiiru, sest mul sai see ju korv sai täis ja ma ei saa üksi kahe korvi käia, ostad kõik ära, viid autos ära, hakkad otsast peale, sest sul ei ole mitte kedagi, ma ütlen, võtke inimesed kaasa, nagu see üksi on täiesti piin ja kui sul on mõni tuttav, kes on selles riigis või linnas varem elanud või juba elab, siis ma soovitaks nendega ühendust võtta ja lihtsalt nende kogemusi küsida ja soovitusi või kui sul ei ole kedagi, siis võibolla sul on võimalik leida, kes on selle kooli alumni või kuskilt sotsiaalmeedias paljud olemata märgid LinkedInist otsid ja võtad lihtsalt nendega ühendust, et mingeid soovitusi saadast mul oli üks tuttav Greatly ajastust Sander, kes oli juba mitu aastat elanud eestlane, ehk ma kui ta suvel Eestisse tuli, ma saingi taga kokku, mul oli reaalselt 2A4 küsimusi valmis kirjutatud kõikide eluetappide kohta, nagu tervisekindlustus ja mingi elamine ja need mingi ajavahe, millal on kõige parem umbes eestlastega suhelda mingi kõik asjad, et lihtsalt teada ja see aitas ka, ta vastas nii palju mu küsimusi juba enne ära, ma teaksin enam vähem nagu milleks valmis olla või mida näiteks jälgida korterite puhul või mida üldse küsida, kui ma hakkan üürima, no kõik sellised nagu trikki asjad, ehk ma arvan, see on ka, see annab lihtsalt nii palju juurde, et sul ei tuleks sellised ootamatu üllatusest, sa ei kunagi ei tea neid kultuuri erinevusi, sa ei tule ise selle peale, et see tulebki välja ainult siis, kui sa oled seal nagu selles keskkonnas olnud. Kas sul on midagi sellist kokkuvõtvat, julgustavat mõtet ka neile, kes, noh, ma mõtlen, see episood on ju, kuigi välismaalamist minnakse juba augustis reeglina ära, on ju, kui sa nagu ma mõtlen, lähed õppima sügisest. See oleneb koolist osadel, hakkab täitsa septembris, oktoobris ka. No igal juhul praegu on täpselt selline aeg, kus inimesed jälle nagu seda teekond alustavad, praegu selles olukorras on, mida julgustavad sa neile ütleksid? Kes on välismaal just õppima läinud. Sinult kui nagu mul on tunne, et sellise olukorras sa otsid neid inimesi, kes on samad asja juba teinud või vähemalt sellega algust teinud ja sa tahad kuulda midagi lohutavat. Ma täiesti nõustun, sest ma leidsin ka ühe korra kohtusin USA's teiste eestlastega, kes õppivad teises osariigis, nad sattusid sinna linna, nad võtsid mu ühendusame kokku ja see, kui sa samastud ja tõelt sama asja läbi elanud, see on nagu uskumatu, kui nagu sa mõistavad su rõõme ja kurbust, ehk ma olen
teiega samas paadis, kui keegi tahab rääkida enda raskusest, võite mulle kirjutada või rõõmudest. Aga ma ütlekski, et usu endasse, sa saad sellega hakkama, aga lihtsalt... kuulake, mida kõike Viki läbi elas, nagu, et on ikka siin. Reaalselt, sest see ongi see, et sa saad sellega hakkama, sest sul ei ole muud võimalust, sa lihtsalt pead. Et nagu siin ei ole minu arust sellist küsimus, sul ei ole mõte, et hakkad, aga mis siis, kui ma ei saa? Sa saad, siin ei ole nagu küsimustki ja see on lihtsalt nii suur enesareng ja enesületus ja pärast, kui sa oled selle ära teinud, sul on nii uhke tunne enda üle ja sa tead, et sa saad edaspidi ka kõigega hakkama. Ja kui sa oled selle üksi läbi teinud, siis nagu mul on küll see tunne, et nüüd pole vahet, mis elus nagu mulle vastu tuleb, ma saan hakkama, sest see on kuidagi see kinnitus mulle, et ma olen selle läbi elanud, siit ei saa enam hullemaks minna ja meeldan ikkagi, et tulevikus ma võib-olla tulen Eestis tagasi, et see tugisüsteem on lähemal või oledki kaasega koos, et siis sul juba see tutvusringkond tugisüsteem suureneb ka ajaga, et noorena võib oledki täitsa üksi, aga kui sa oled üksi juba kõik ära teinud, siis nagu mis nagu siit ei võta enam mitte mingi asi maha nagu. Sa oled nagu tulest ja veest läbi läinud. Yeah. Reaalselt, aga muidu ma soovitaksin, kui sul on Eestis kõige lähedasemad tuttavad, siis nendega kindlasti kontakti hoida, sest esialgu, kui sul ei ole seal kohalike võib-olla veel sõpru, siis nad senikaua kindlasti aitavad nii palju, et ma soovitaks kas igapäevaselt või ka nädalaselt teha videokõnesid selleks, et sa näeksid ja et sa saaksid ikkagi eesti keeles rääkida, et sest ära ei unusta ja nii nagu vabastav on ennast eesti keeles väljendada, mul vahepeal tekis küll see, et ingliskeel viskas nii üle, et sa pead ainult selles keeles rääkida. Ma kuulama kõike, et ma reaalselt igatsesin eesti keelt, ehk ma soovitaks nendega rääkida. Lihtsalt, et need nagu suhted ära ei kaoks, et kui sa tuled Eestisse küllad, sul ikka oleks sõpru, kellega kokku ka saada, mitte nii aasta aega pole rääkinud. Me seda suhete teemat tegelikult puudutame hiljem ka, mul on selle kohta paar spetsiifilisemat küsimust, aga tuleme korraks tagasi Sydney sinu juurde. Linnuke ja noh, nüüd ka sina oled silistanud, et uue saate võtted on juba toimunud, mitte uue saate, aga uue hooaja. Saate uue hooaja võtted juba on toimunud. Tuli üks kuulaja küsimus, mis nagu eelneb või noh, võib-olla enne, kui me nagu päris sinna konkreetses saatesse sisse lähme, aga kui sulle pakuti, nagu see sama olukord, millest sa rääkis, et sulle pakuti seda saadet on juhtida, kogu see võimalus jõudis sinuni, siis kas sa nagu, oli sul mingisugune kahtlus moment ka või see oligi see umbes pool minutit, kui sa olid telefonis vait ja sa ütsid kohe, et jaa. Et samamoodi, mis mõtted peast läbi käisid? Mul ei olnud kahtluse momenti selle suhtes, et kas see saate formaat on õige mulle või kas ma seda tahan teha, vaid mul oli kahtlus pigem enda suhtes, et minu peale on pandud nüüd nii suur usaldus, olemata mitte kunagi sellist asja teinud ja mul on nüüd nii suur vastutus minna sinna ja tõestada ennast. Ja see pinge, mis ma endale peale panin, ma ei tahaks seda, ma ei sooviks mitte ühelegi inimesele seda. Wow. Ma läksin võttele. Ja no see oli juba, no see oli hästi selline elavustekitav, aga ma ei teadnud, kuhu ma lähen, ma ei tea, mida ma teen. See oligi täiesti samamoodi pea ees vette hüppamine, täiesti uute ja tundmatusse. Ja ma läksin sinna ja me filmisime enne, kui meil osalised Maija tulid, siis üks päev enne me filmisime mingid klipid edasi. Ja ma ei saanud oma teksti esimese korraga purki. Ja see on siiani asi, millega ma tegelen, et ma ei pea kõike oma asju ühe tubliga tegema. Ja nüüd, kui me just võtted olid, siis mu bestu helimees ja operaator kogu aeg kinnitasid mulle, et Sydney, meie oleme siin sinu jaoks. Need asjad, mis me saate juhiga filmime, meie oleme siin ja kui me ütleme sulle, et teeme uuesti, siis see ei ole halvaga, vaid see on see, et me tahame, et sa näeksid parim välja selles tuublis. Aga minu enda jaoks on see, eelmine hooaeg see nagu kogu aeg olnud, et kui ma ei saa esimese tuubliga kõik, täiuslikult, mis on nii haruldane, see on nii aru saadav, et sa ei saa siukest asja, eriti kui sa teed esimest korda elus ja esimest päeva ja esimest kaadrit sa oled inimestega sa oled kaameres ja ma ei saanud esimese korraga hakkama ja ma läksin autosse ja ma hakkasin nutma, ma olin mingi, et nad ei, ma olen täielik pettumus, nad ei taha mind siia saatesse enam, nad nägid, et siin ikkagi ei saa hakkama millegagi ja ma mäletan sina facetimesid mulle. Ja siis ma sulle veits mingi rändisin, kui ma autoga hotelli sõitsin. Ja siis see aitas mind nii palju, sest ma sain selle välja elada endast. Ja siis ma lähen teine päev võttele tagasi ja ma mingi, ai pekki kõik uuesti. Aga siis teine päev... Oli juba kergem ka või? Jaa, sest okay. Et ma olin oma tekstid ikkagi korralikult pähe õppinud. Sest ma arvasin, et ma pean, aga see oli ainult teine päev sealt edasi. Ma panin suht puusalt ja see hooaeg ma panin kõik puusalt.
aga see oligi lihtsalt see, et kui ma tunnen ennast täieliku pettumusena ja nüüd ka, sest et ma ei taha mitte kunagi olla ühelegi inimesele inconvenience, mis eesti keeles on. Nagu no mitte ebamugavus, aga see, nagu tüütus. Tüütus, nagu ma ei taha, et inimesed, minul on võtta tiimist kõige lihtsam töö. Mina teen oma kaadrid ära ja siis ma vaatan neid osalisi ja teen seal oma asju. Nemad inimesed peavad olema 24-7 kaamerat ees, nad peavad käima majas, nad peavad kandma raskeid kaamerad, raskeid helipulkasid, kõike siukest on. Ja siis, kui tuleb veel saatejuht ja nad peavad teda filmima, kes muidugi on väga tore ja imeline saatejuht ja on terve oma võttetiimiga väga sõbralik ja saab kõigiga hästi läbi ja kellega on lust tööd teha, siis õige. Seda ma õppisin, sest ma ei rääkinud seda juttu kunagi, aga meie helimees oli mingi Sydney. Ja siis üks õhtu meil oli ülipikk vestlus, sest ma end jonnisin selle kohta, kuidas ma tundsin, et ma olen nagu saamatu. Mingi Sydney võta kokku ennast. Ja siis selgelt nägi, et ma ka, et võta kokku ennast. Et sa pead uskuma endasse seega, see tuli sead. Aga ongi see, et sa teed juba piinad. Neil on nagu rasked asjad käes ja nad ainult jalgadel. Samal ajal, kui mina istun ja vaatan osalisi mida iganes. Ja siis nad peavad minu klippe filmima ja siis nad peavad seal veel kauem kui minuti olema. Ma mingi, et ja nüüd minu pärast te peate jälle jalgade peal nii pikalt seisma. Ja siis alati oligi, kui me tegime kaks korda mu klippe, ma ei mingi, aha, no jah, järgmist hooaega mind sinna edame ei võtta. Oh my god. Ja see on nii idiootne, aga see võibolla on jah, see suuke suurim. See on nii huvitav, et me jõuame nagu teie mõlema puhul nende nagu deep traumate, nii et kui Vikil on hirm läbi kukkuda, siis sinul on hirm olla see nagu inconvenience yeah. või üleliigne või et keegi nagu sinu pärast jääb midagi ekstra tegema. See on väikene bonding moment. Ja see moment. Oli, meil oli see hooaeg oli üks kord, nagu üks päev oli niimoodi ka, et no ma tegelikult, ma tegin kõik oma tuublid ühe korraga. Sest ma panin endale haige pinge peale, pluss ma tegelikult oskan seda asja ja ma tegelikult nagu, ma tean, millest ma rääkima pean, ma tean, kuidas nagu välja peab nägema ja ma saan hakkama sellega, ma tean, et ma saan, aga siis ma ikkagi kardan, et okei, ma ütlesin praegu ma ütlesin natuke liiga pikka iima, mingi nii, ja siis ma olen mingi, teeme uuesti, ma ütlesin selle valesti. Ja siis ma mingid asju nagu tegimegi nii uuesti, aga okay. muidu ma teengi kõik nagu ühe tublik ära. Ja siis meil oli üks asi, kus me läksime mu bestu helimese operaator. Nendega läksime mu klippi filmima ja neil oli hästi raske päev olnud. Ja siis nad nagu naljaga ütlesid, et no Sydney, teeme ühe tubliga. Ja siis nad panid selle pinge mulle peale, sest me olime kõik teinudki ühe tubliga. Ja siis ta ütleb mulle seda niimoodi, et teeme nüüd seekord ühe tubliga. Ma mingi... Kas ma siis ei ole sinu arvates, nagu ma olin, et me see üli hästi läbi ka, ma alati mingid siisis, ma mingid, et kas ma siis sinu arvates ei ole teinud? Ta mingid, et ei ole, et küll, aga see kord on, noh, kindlasti peame tegema. Ja see pinge, mis mul sealt peale tuli, ma olen seal kaameras, ma värisen, mingi, üks tuubel. Sest, et muidu ma panin ise selle pinge peale endale ja kedagi huvitan, nüüd pani keegi teine. Keegi teine, et see oli teine asi, jah. Ja siis me tegime seal ära, see oli fine, see helimes ütles, et tegelikult oli nagu, ma rääkisin talle, et kuule, tärge niimoodi kunagi mulle välge enam, et see mõjub mulle halvasti, siis ta oli mingi, et noh, et ma nägin ja et nagu, et midagi muutus, et sa said hakkama, aga et midagi muutus ja see oli nii retsilt mõjus mulle see, et ma läksin oma tuppa mingit järgmist asja läbi lugema ja ma ei suudnud üksinda oma toas kõva häälega rääkida ilma, et ma hääl väriseks, sest et see pinge oli nii suur, aga see tuleb kõik mu enda mingitest insecuritydest, sest teistel on tegelikult jumala suva, nad teevad saatejuhitavad 30 tuublit, nad on mingi, okei, teeme veel. Ja mina olen see, et ei, me peame ühe tuubliga tegema. Aga miks ta sulle selle pinge, või miks ta üldse nõudis, et sa oleks ühe tuubliga? Ta ei nõudis. Oli mingi erinevasugune olukord. Ei, nad olid lihtsalt väsinud, nad olid mingi, et nad tahtsid päevaga lõpule saada. Ja mingi, no siit nii teeme seekord ühe tuubliga. Ja siis ma mingi, aha, no jah. Aga kogus ühe tuubli teema, see oli nagu esimesel hooajal või see oli nüüd seekord ka? Ma just mõtsin, et kas see läks sul paremaks või kas sul on nagu mingisugune strateegia tekinud, kuidas nagu nendes hetkedes paremini toime tulla, sest minu nagu analoog sellel on siis, kui me hakkasime sellel hooajal kutsuma nagu rohkem näiteks sellised külalisi podcasti, kellega ma tundsin, et mul oli väike närv sees. Ja nagu ma ise tundsin, ma ei tea, kas see on sarnane olukord, aga see natuke on sarnane olukord. Ma ise tundsin ka, et ma
keskendusin nagu ala sellele, mida teised mõtlevad või kuidas nagu külalistele tundub ja meil käis ju tegelikult kliinile psühholoog, kes meil saates ka, kes ütleski, et sellel hetkel parim, mis sa saad teha, on keskenduda oma sellele nii-öelda ülesandele. Ja mis sul nagu, on üldse midagi sind aidanud või see on igakord samasugune piin? Mind aitas see, et meil on nii hea tiim. See, okay. Nad ainult kiitsid mind ja nad on inimesed, kes ei kiida niisama ja nad tegid selle mulle väga selgeks ka. Ja siis kui inimesed, kes ei kiida teisi niisamast, neil ei ole vajadust, nad on seal oma tööd tegemas, nad teevad oma asja ära liiguvad edasi järgmisele projektile. Minul on see nagu üks projekt aastas. Mm-hmm. Siis nad olidki mingi, et siit nii me ei kiida niisama inimesi ja siis nendelt inimestelt kogu aeg kiitust saada. Oli aga kas tore. See pole nagu väline validation või? Aga see, mul on vaja seda, sest et muidu ma kardan, et kui nad ei ütle mulle mitte midagi, siis ma kardan, et ma ei saan sitasti hakkama ja ma olen töötu kohe. Sest kui nad on vaata oma ala eksperdid ja siis nemad kinnitavad, et sa teed, nagu sest kuna Sidnil pole ei olnud enne nii palju kogemust, ta ju ei teagi, et kuidas sa sellises rollis peaks olema, arvan, kui nemad kinnitavad, siis esialgu see kindlasti aitab palju kaasa. Ja see nüüd, ma sain, nagu oligi, meil on minud asjad, me tegime alati kahe inimesega, üks helimees, üks kaameramees ja nad on mu kõige paremad sõbrad ka võtelt. Ja siis oligi meie helimees ütles kogu aeg, et ta ei kiida inimesi niisama ja siis kui tema mind kiites, siis ma tundsin, et okei. Ja ta ütles mulle hästi tihti, et aitäh, et eksisteerid. Ja see oli kõige nagu toredam üldse, et see nagu ta jääga aitas, see tagasi side, mis sa saad oma alad profidelt. Mm-hmm. Milline see vibe üldse nagu televõtetel on? Ma ei hakka valetama, on ju, me oleme sellest nagu, no me ei ole oma vahel sellest rääkinud, aga nagu ma olen kuulnud, et igakord see ei ole selline nagu, no nii läks üliprofessionaalne, kõik on oma kohtadel, on ju, et eriti kui nagu see kestab pikemat perioodi, siis ilmselt mingi hetk saavad kõik nagu oma vahel veits lähedasemaks ja tunnevad ennast mugavamalt. Mis nagu siis saab? ma tean küll, millele sa siit praegu. Ei, aga räägi nii palju, kui sa saad rääkida, selles mõttes, et... Aga no, ma teada. Arvan, et see oleneb täiega tiimist ja mul on nii vedanud meie tiimiga. Saad rääkida oma tiimi põhjal siis meile. Ja ma räägingi. Meil oli see aasta näiteks niimoodi, et esimene kõige parema kaaslase hooaeg me tegime nii, et me olime tööpäevad, olime võttel majas ja siis ööbisime hotellis. Ehk siis me saime nagu sealt võttelt ikkagi ära, me saime töölt ära ja siis hommikul tulid teatud ajaks uuesti tööle. See aasta aga terve võtte tiim elas samas majas. 24-7, palju ma seal olime, 8, ma olin vist 8 või 9 ajad olin võttel seal majas. Terve see aeg oli 9 inimest majas. Kas sul oli oma tuba? Jah, mul oli oma tuba küll. Jumal, täna. Jah. Personal space. Aga olimegi seal majas, meil oli üks vannituba ja siis enne kui ma sinna võttele läksin, ma olin küll mingi, ma jagan ühte vannituba 30 plus inimestega, kes enamus on mehed. Ma pean nendega päev läbi samas majas olema, 8 päeva järjest. Ma ei tea, kuidas ma seda üle elan. Aga kuna meie tiim on väga tore ja kõik on hästi sarnase huumorimeelega, kõik võtavad seda, see professionaalsus on seal, aga kõik ikkagi võtavad seda toredalt ja kõik arvestavad teistega, siis meil läks väga hästi, meil ei tekinud mitte ühtegi probleemi, mitte ühtegi tüli, see vannituba jagati ilust ära, misegi tegime nalja vahepeale taad, hakkame kahekesi koos seal käima, et säästame vett, on ja, et siuksed nagu hästi, hästi sõbralik tiim ja see läks hästi, aga ma olen täiesti kindel, et see ei ole igal pool nii, see on lihtsalt see meie tiim. Kes on selline tore ja mul ei ole, ma olen nüüd 3 suve teinud nendega, täpselt selle sama tiimiga mingid projekte, ehk siis mul ei ole kogemust teistest, ma lihtsalt tean, et meie tiim on kõige parem ja kõige toredam ja nendega on lihtne. No sa ütled, et sul ei ole võibolla nagu otsest kogemust, aga jällegi olles nagu minu mõelest selles keskkonnas töötanud, sul on võibolla nagu meist kõige realistlikum aimdus sellest nagu Eesti telemaastikust, kui väga sa tunned või nagu kui raske on sinu mõelest sinna jalga ukse vahele saada. Nagu inimesel, kellel ei ole mingid backstoryd, kes ei ole nagu kuskil tuntud, kellel ei ole mingid, ma ei tea, tutvuseid, kui sa lähedki, ma ei tea, kus saab õppida, no BFMis on ja mina näiteks on ja õpid nagu mina mingi BFMis ajakirjandust on ja tahad seda telesse tööle. Ma arvan, et ilma tutvusteta ja ilma mingisuguse selle asjata sa ei saagi. Üldse mitte? Ma ei kujuta ette, kuidas nagu, ma ei... Ma tean, et hästi palju vajatakse mingeid näitlejad. Mm-hmm. Kas siis, ongi saad mingi
näitleja, noh. Yeah. Siis nagu võetakse, sest et sa, nad teavad, et sa oskad skripte lugeda, sul jäävad asjad meelda. Aga üldiselt ikkagi sa pead kuskil silma jääma. Ja kui see on sotsiaalmeedias, siis arvatavasti väga ei toimi. et sa pead ikkagi midagi suurt tegema ja jääma bossidele silma sellega ja sul peab olema isiksuste iseloomu ja seda nagu tahtmist. Ja ma ei tea, võibolla kõige lihtsam, ma ei tea, manifestiga või midagi. As the universe. Ja, aga muidu ma ei tea. Ma ei selles mõttes et pigem, mina sain. Et ja ma just mõttes ütlesid, et vaata sotsiaalmeedias ei tööta kommenti sealt sina said. Oine. Ei, aga ma olin saates. Läbi. Olin tele saates. Eks sa tunnetad, et see tuli ikkagi rohkem sealt? Ja, sest et muidu nad oleks teadnud mind. Ehk siis sinu soovitus on mine kas saate osalejaks või sa siit nii ka sõbraks. Võtlus. Siis on jalguse vahel. Ja saatesse ja seal ennast kuidagi näidata ja silma jääda, silma paista. Sest noh, kui me võtamegi mingi rannamajast näiteks saada ja seidi, nemad ju said ka tuubli saatejuhti. Oi no, pidid saama tuubli saatejuhtideks. Sest et nad jäid silma rahvale. Nad said sealt ju nii palju seda meediakajastust. Et see on täiesti suva, mis saade. See on peas, et see isale tore ja värvikas isiksus. Ja siis, ja tore. See on ka üks asi, kui sa oled sit inimene, siis mitte keegi ei taha suga tööd teha. Ja noh, sa pead olema tore ja viisakas inimene. Ja, et sinuga peab olema on ju tore ja lihtne tööd teha. Ja. No see telesaate juhtimine oli pikalt nagu sinu meie top üks unistus reaalselt. Et ma mäletan, kui me istusime siin samas laua taga, millal see võis olla, kes teab on ju ka mingi aastaid tagasi. Ja ma küsisin, et siit nii, kas sa endiselt tahad telesse minna, sest siit Jaamari ja sa on endiselt mu elu unistus. Ja, sest et sina olid alati mingi tele ja siis sa nagu kuidagi, ma ei tea, üritasid, võibolla mitte nagu teadlikult, aga sa nagu, sellest niimoodi, et see tele ei ole worth it. Ja mina, kes on lapsest saad ja unistan telekas olemast, Maria paneb ka mingi tele on. Ja ma olen seal mingi, aga ma tahan nii väga. No ma mõtlen, et see oligi sinu nagu see big thing on. Ja nüüd, kui sa oled nagu kõik oma esimesed sammud juba sinna nagu industrisse kõik astunud, siis kas sa tunned, et see nagu vastas sinu ootustele? Ja ei. Nii. Selles Explain. Mõttes jah, et ennast on nii lahe telekas näha ja kui sul on oma saade, mida sa juhid ja see ongi sinu saade, minge pekki kui lahe. Ma küsin siia vahele ja see on see sama vestlus, mis on 200 tagasi siin laua taga vahele jäi. Kas sa ei tunne, et nagu saate või nagu kui palju üldse saate juhina sa saad seda protsessi kontrollida, kas see nagu produtsent ja saate nagu, ma ei tea, kas seal on seal kirjutajad või produtsent või osanaga, nagu kas seal ei ole tegelikult teise inimese käes see nagu kontrolli? Jah, see ongi see, millal ma tahtsin juuda, nii. Et nagu jah ja ei. Nii, aga juba natuke teises perspektiivis, kui sa arvad. Okay. Eestis on nii väiksed tiimid. Eestis teleproduktsioon on nii pisike, kui sul ongi mingi UK-s on inimene, kes teeb meeme. On nagu sotsiaalmeedia tiim, üks teeb meeme, üks teeb pilte nende meemide jaoks. Nagu iga asja jaoks on erinev asi. Saatejuht on täpselt nii, tal on tekst peas, ta tuleb võttele, ta teeb oma need asjad ära ja ta läheb minema. Ja ma ei tea nüüd, okei, kui ma nüüd võtan teisi Eesti saatejuhtis, mida ma nagu kuulnud olen, siis nad tegelikult teevad suht sama, et nad teevad oma asja lihtsalt ära. Mõtsin ka. Aga mina olen kõige parema kaaslasega olen ma algusest peale väga hands on olnud. Ma olen challenge'id sinna välja pakkunud, välja mõelnud, meil on koosolekud olnud. Kõik tekstid, mida mina saates räägin, on küll, mul on mingi nagu asja ette pandud, aga ma olen kõik ümber teinud, et see oleks mulle loomulik. Ma arvan, et sa saad olla lihtsalt nii kaasatud, kui sa ise tahad. Ja sul on tõenäoliselt huvi, ehk sa ise pakud välja ja sa ütledki, mul on idee, teeme seda, aga kui teistel ei ole, siis sa nagu ei pea tegema. Jaa, seda küll, jaa. Meil kuidagi läks hästi loomulikult see, noh, sest see põhjus, miks mind võeti, oli ka see, et ma olen noor ja mul on nagu mingisugune input. Ma just mõtlen, et oleks pidanud sulle mingit produtsendi kohta sellasemel pakkuma ja kui sa nii kui nii palju inputi paned. Või no, jälle olen mina mingi, ma ei tea, miks mul on mingi nii räige skeptilisus, ma burnin nagu breach, mida mul isegi ei ole. Aga ma lihtsalt mõtlen, just, et kas siis nagu, ma mõtlen sel hetkel, okei, jaa, sa said seal on ju kaasa rääkida, aga kas oli ka hetk, kus sa tundsid, et okei, et nüüd ma olen siin, ma olen seal unistus ära teinud, on ju, et nagu selline ei, underwhelming moment. Sest, ei. Okei, super, see on see, hea. Sest et ma räägin, ma just lõpetasime võtted ja... Ja need ju just lõpesid, mul läheb meelest. Ja ma olen ikka mingi, ja ma kuulen mingeid asju, mingeid potentsiaalseid võimalusi ja ma mingi...
nad tahavad mind veel. Ja kui ongi mingi, ma ei tea, me räägime kolmandast hooajast, mis on täiesti kauge asi, sest et teine hooaeg pole isegi ei monteerimisele läinud veel. Ma olen ikkagi mingi... Viki pole veel tööle hakanud selle kallal. Tahad praktikale ära. Tele saad, et montida. Aga minu jaoks see on alati, see ei ole ise enesest selgasi. Mm-hmm. See on minu jaoks täiesti igakord lihtsalt sõike pisiku unistuse täitumine, et nad tahavad mind uuesti tagasi. Ja mingi, et meie saate läks hästi, meil tuleb teine hooaeg. See on üli huge thing. Ja see, et nad üldse mõtlevad mu peale, kui nad mõtlevad mingeid uusi formaate välja või uusi saateid välja, et mu nimi isegi nagu korrale käib läbi, siis see on sõike, et wow, ma vist saan hakkama oma ühe tubliga. Mis on järgmine Sydney adventure, millele sa lähed? Ja sa võid ise nagu otsustada, kumba poolt sa pududa tahad, sest sütsid, vaata mainisid nagu potentsiaalseid uusi neid pakkumisi või mingid sellised teemasi, aga ma tean, et sul on ka mingisugune teine path seal olnud, et kergita saladuse loori natuke meile. Kui kõik hästi läheb, siis ma lähen nüüd nagu päris tööle. Wow. Ja kolin Tallinnasse. Oh my god! Ma unusin selle aspekti jälle seal juures ära, et see tähendab, et sa tuled Tallinna. Ja see on hirmus, sest et see tähendab, et ma pean päriselt täiskasunuks saama. Ma pean päriselt lõpuks kodust välja kolima, päriselt endale korteri otsima, päriselt tööl käima, päriselt ärkama varakult ja mitte kolmest öösel magama minema ja neljani päeval või õhtul magada. Ja nagu päriselt ennust kokku võtma. See on väga hirmus, aga see on väga, väga elavustekitav. Aga noh, see hetkel, kui ma siin lindistama ei ole veel nagu 100% kindel, et seal võib igast asju juhtuda, aga see on suhteliselt kindel, et ma olen päris tööle. Ja mitte teles siis? Ja seda ma mis valdkonnas? Ma ei mulge siin rääkida, muusika. Okei, tavai. Ei, sa ei päinud. Eesti otsib superstaari järgmise hooaja uus osalene. No tead. No eks me varsti teame. Ja ühesõnaga telemaailmas endiselt nagu, kui seal on up to you, siis sina jääd kindlasti sinna. Ja kui pakutakse polum pakkuge, siis ma ikka teen ja tulen. Ma just praegu avasin, see oli kuulajate suur küsja ka, et millal on uusi telestaari momenteid tulemas, aga no tegelikult ju alles... Meil tuleb saade, tuleb K3 detsembris ja jaanuaris siis telekasse, nüüd praegu see plaan järgi. Good for you! Aitäh! Ma pinnin sind ühe teemaga veel. Nii. Ma mäletan, et sa tegid oma Instastoris anonyümsete küsimuste round. Tegid. Ja siis seal oli teema seoses erinevate sõpruskondade ja inimestega ja ma mäletan, et sa olid hästi avatud ja ütlesid ka, et sul on tõesti, nagu sa oled nii palju suhelnud inimestega, sa natuke tunned, et sa oled ennast sinna sisse ära kaotanud. Ja kui ma seda meenutasin, siis ma tegetaksin mõtlema, et see on üli relatable, sest ma ei kujuta ette, kui paljudel nagu noortel inimestel tegelikult sama olukord on ja just eriti suvel, sest alati suvel tulevad peale need faasid nagu mingis teatud vanuses, kus järsku nagu igast tuule suunast või tähendab igast suunast puhuvad mingid tuuled on ja siis mingil hetkel sa võib-olla tunned, et mul just hiljuti oli see, et ma tundsin, et kogu mu energia oli mingi Pärnu linna peal laial ja ma lihtsalt tundsin ja ma pean selle kõik uuesti nagu tooma koju tagasi. Kuidas nagu see faas sind mõjutas inimesena? Oi, see oli pekkis. See faas kestis pikalt ka. See oli, ma kutsusin seda oma Tallinna eraks. Tallinna era. Ehk siis minu energia oli kõik Tallinna peal laiali. Ma pidin sealt kokku korjuma. Nii. Aga ma tutvusin seltskonnaga uute inimestega, kes elasid väga teistsugust elu kui mina. Ja ma tundsin, et mina olen kõik oma nagu nooruse hukka lasnud. Ja ma olen oma elu... ma olen oma elu täiesti valesti elanud, mis nagu on nii absurdne. Kas seda ütles selgelt nägija sulle? Ei, mina ütlesin seda endale. That was all you. Ma olin pitva ekstra sensov ise endale. Aga ma tundsingi, et osaraks, et mul on kamp inimesi, kes on kõik täiesti uued inimesed mu jaoks ja nad kõik elavad sükst crazy elu ja mina ei ole kunagi sellist elu elanud. Ma olen alati olnud see rahulik, vaatan kodus Netflixi, ei käi kuskil ja mul on nagu nautisin seda. Aga siis ma tundsin, et ai pasa, ma vist olen kõik... See on mingi uus main väljend sul. Kogu aeg ai pasa.
Ja, jätka. Et ma olen kõik nagu oma nooruse maha magand ja ma nüüd pean siis järgi catch upima selle kõigega. See oli naljakas, kuidas sügu uskumus lihtsalt tekib. No jah. Nagu, et üks päev sa lihtsalt otsustasid, et nii aga on. Aga see oligi üks päev. Okay. See konkreetselt oli, ma üks päev hängisin. Tal oli see heureka. Heureka hetk. Aga see oli nagu madal heureka hetk. Halb. Siis, kuna nad olid kõik Tallinnast, ma hakkasin väga palju Tallinnas käima. Ma olin iga nädala vahetus Tallinnas ja ma, no, ma täielikult kaotasin enda ära, sest et ma tahtsin nii väga, see punti oli üldse halvad inimesed, hästi toredad, aga minu põhiprioriteet oli sinna punti sisse saada ja ma tundsin, et nad võtaksid mind vastu oma punti, pean ma tegema asju, mida ma võibolla muidu ei teeks ja pean ma olema selline inimene, kes ma muidu võibolla ei oleks. Ja. Küsimus, kas need on inimesed, keda sa oma ellu tahad, kui sa pead tegema asja, mida sa muidu ei teeks. Väga hea point. Moraalne. Väga hea see? Point, aga ma räägin, nad olid mu iidolid. Ma tahtsin olla nagu nemad. Ega see on nagu, see käib iga inimese peast mingil hetkel elus läbi. No võibolla mitte Viki peast. Ma ei tea, millest räägid. Viki peast võibolla mitte, aga mina tundsin, et see võiks täiega nagu resonateda mingite inimeste jaoks. Ja mis ma... järeldusele sa siis jõudsid? Ei, no ma sain sinna punti väga lebolt sisse. Sinna oli sama liht sisse. Isegi jõudnud lõpuni äelda ma nalja. Sain ma aru. We finish each other's sentences. Ja, tegelikult oli üli lihtne saada ja ma isegi väga nagu ei pidanud muutma ennast, aga ma lihtsalt läksin noh, kõigega alati kaasa ja ma olen üldse alati olnud selline inimene, kellel on üli lebo pähe istuda, see ütleb mulle nüüd pahju, ma props hüppan nagu, ja, aga mitte sellepärast, et mul ei oleks oma mõtteid peas, vaid sellepärast, et ma lihtsalt olen avatud kõigele ja mulle meeldib saada uusi kogemusi, siis kui see on lõkkes olemine, siis ma ei tea nagu. Ja noh, ma olin siis sellest Tallinna eras päris pikalt ja mingi hetk ma kuidagi panin, noh, mul on nagu üli siuke teatud sõbragrupp, kes ongi mulle kõige lähedasemad inimesed, kes, kelle heaolu tähendab mulle väga palju ja kuna mul oli see Tallinna eras, ma tõmbusin neist täiesti eemale. Sest et noh, nemad ei olnud sellised, ega ei ole sellised nagu Tallinna eramimud on, mis ei ole halbasi Tallinna eramimud lahedad nagu. Yeah. Aga ma tõmbusin neist eemale, sest ma tundsin, et noh, et mul on hetkel seda nagu crazy elu vaja ja siis ma mäletan, mul oli nagu mõtted enda peas, et kas praegu 17-aastane Sydney, kes on oma mingi asjade karjääri ja kõige nagu alguses alles, kellest on just hea inimene saanud, sest ma olen siit inimene noorena, et kas 17-aastane Sydney oleks praeguse Sydney üle uhke. Ja siis seal oligi kaks aspekti. Karjääriliselt Sydney oleks väga uhke, 17-aastane Sydney oleks nii uhke, et vähe pole. Eraeluliselt, ai, see pifu saaks šoki. Ja siis ma nagu mõtlesin, ma ei tea, kas see nüüd päris hea asi on, aga samas, see on faas, see on era, see on fine. Okay. Ja siis ma avastasin üks hetk, et mu vanad halvad harjumused olid tagasi tulnud. Mingid siuksed, et ma nähvasin näiteks inimestele, mida ma tegin noorena hästi palju, et ma olin ütlesin lihtsalt loll kellelegi, näiteks mingis täiga loll. Nagu mingid siuksed, mis ei ole nagu, ma ei mõtle seda halvaga, aga noh, see ei tekita teises head tunnet. Ja kui ma panin tähele, et ma teen selliseid kommentaare jälle, mis oli üks asi, mille üle ma enda puhul olin kõige uhkem ja siiani olen, on see, et ma olen suutnud sellest noore Sydney, kes oli õel ja kuri ja vastik teiste vastu sellest nagu ise välja tulla ja jõuda selleni, et ma võitlen kõige ja kõigi eest ja et ma olen kõigi poolt ja mitte üldse judgmental. Ja kui ma panin ise seda tähele, et see nii-öelda veits judge'i siit nii-öelda tagasi tulnud, see oli see hetk, kus ma olin mingit ousa pead veits pidurit tõmbama. Ja siis oligi, tuli väljast poolt, nagu mitu päeva järjest tuli kommentaari mu sõpradelt, kes olidki mingit kuule, et ma tahtsin suga rääkida, et sa oled veits kaugeks jäänud, et midagi halvaga, et ma ei ole julgenud sulle varem rääkida ja siis ma nagu sain seal seda inputi ja siis oli see anonüümsed asjadasi, kus nagu välised inimesed ka olid seda tähele pannud. Okay. Ja siis ma olingi mingi, oi, pasa, tõna vasti. Ja siis ma natuke nutsin. Ja siis ma leidsin kuidagi, nagu, noh, ma läksin nende oma
core friend group juurde tagasi, rääkisin nendega veids ja siis kuna nad võtsid mu avasüli kohe vastu. Ma just oleks te järgmise sõna küsinud, et yeah. kuidas nende poolne see reaktsioon nad võtsid, no see, ma arvan, et kui seda ei oleks olnud, siis ma oleks kuskil nagu veids madalamas kohas omadega olnud, aga kuna nad võtsid mu nii avasüli kohe vastu, siis ma tundsin, et okei, okay, et see vana hea siit on tagasi ja praegu Ma, nii kui ma nagu selle muutuse tegin, et oh, kuule, võta veits rahulikumalt, sa ei pea tõestama ennast kellelegi, sa oled hea inimene sellisena nagu sa oled, sul on head inimesed ümber, sul ei ole neid rohkem vaja nagu mingeid kindlaid, noh, mingi ülilähedast gruppi ja sa pead mingi crazy pifu olema ja iga nädal seda ja seda tegema. Kui ma sellest aru sain, siis asjad hakkasid niimoodi üles mäge minema, kõik läks järsku. Täiesti järsku, nii hästi, mu ellu tulid nii head inimesed, mingid tööpakkumised, kõik asjad, nagu kõik, mis sai hästi minna, läks hästi. Kohe, kui ma selle õige siit nii üles endast leidsin jälle ja ma tunnen, et, et hetkel ma olen paremas kohas, kui ma kunagi olnud olen. See on nagu nii, nii tore, ei sa vajab aplausi reaalselt, nagu full on, see on nii tore on midagi nagu nii isiklikku kuulda ja mul oli nii hea meel seda instastoorit ka näha, sest sealt ma tegelikult täiega tundsin, et okei, okay, et nagu she's opening up, nagu see on täiega selline moment ja mul oli lihtsalt üli hea tunne lihtsalt lugeda, ma arvan väga palju teistel inimestel oli samamoodi see samane nagu samastumistunne. Ma olin nagu just mingi sotsiaalmeediaga ka, ma olen alati... Minu enda jaoks mu see niis on olnud see, et ma olen tore relatable ja ma jagan asju, mis on mu jaoks olulised ja sellel ajal mul ei olnud asju, mis oleks mu jaoks olulised, mida ma saaks jagada. Ja ma olin eemal ja kõik, mis ma postitasin, oli mingi jama lihtsalt, mingi piltes on teiast, aga mitte midagi isiklik, aga midagi ei olnud. Ja siis ma tundsin, et ma jäin nagu sellest osast ka veel eemale kõik see, mille nimel ma töötanud olen. Ja siis, jumal tänatud, et see ära möödus. Ma just tassin öelda, et thank God, et sa tulid tagasi nagu home base. Ja, ja. Täpselt see, mis ma ka peale seda Pärnut tegin, mitte kui Libi Kera, siuke ainult kuu aega, aga siis nagu minu mõelest sul ongi väästa check-in ja see loo moraal on, et ära unustama neid core sõpru, kes Täpselt. Siis sellel hetkel on seal ja on mingi Sydney või et Maria, sa oled, ma, kõigil viikil vist ei ole olnud sellist erot kunagi. Ei, mul ei ole üldse selliseid faase, mitte kunagi olnud. Ühesõnaga, nelges on, mis ma kujutan, et päris paljudel, et siis on alati see, nagu kodune check-in on see, mis siin minu mõelest aega maa peale tagasi toob. Viki, ma väga tahan ikkagi küsida selle long distance teema kohta, sest selle kohta oli nagu mega suur huvi, kui me juba suhete teemal oleme, siis esiteks, kuidas sa sellega hakkama said ja teiseks, mis nagu sellest kogemusest on sinu number üks tip long distance suhete tegijatele? Nii, no, selles sõnastus. Mõttes see ei ole veel läbi, mul tuleb nagu üks aasta veel ja võib-olla edasi, Tervi kui ma tööle lähen, nagu, kes teab, millal see läbi saab. Et see kindlasti suhete koha pealt, ma arvan, see oli kõige väljakutsuvam asi, mida sa, ma arvan, üldse suhtes saad teha, nagu aasta aega eemal olla ja see teine pool aasta, kus oligi nii, et sa 5 kuud järjest ei näe, et see oli ikka nagu väga, väga raske ja ma seal lõpupoole meil käsid endal ka juba nagu küsimused läbi, et kas me ikka suudame ja kas sellel on mõtet ja nagu oli selline väga kahtlane periood, ütleme nii, aga no, ma ütleks seda, et kuna me olime enne ikkagi üle 2 aasta koos olnud ja selle viimase aasta jooksul me olime põhimõtteliselt nagu mitte ametlikult juba koos elanud või selles mõttes, et iga nädal umbes 5 päeva ööbis minu juures ja ta oli selle COVID-i perioodil 3 kuud järjest minu juures elanud. Ehk me olime näinud üksteise kõiki neid nagu häid ja halbu külgi, me olime koos reisinud, ehk sa oled nagu kõik olukorrad läbi teinud ja kuna me olime ikka veel otsustanud kokku jääda, siis me võtsimegi seda suhet nii tõsiselt, et me tahamegi nagu tuleviku koos üles ehitada ja siis me võtsimegi seda, et see on lihtsalt üks periood, mis on vaja üle elada, et me ei olnud enam selles algusfaasis, et kas see inimene ikka on mulle, et vaatame, kuhu sa läheb, et meil oli juba kindlalt otsustatud, et me olemegi arvestanud, et me edame nagu ülejäänud elukoos, ehk see tuleb lihtsalt, tuleb ennast kokku võtta, see ära pingutada ja kui mõlemal juba on selline mõtteviis, siis seda ei ole nagu nii raske teha, no see on
keeruline, aga... See on nagu tugev eeldus. See on nagu see eesmärk, et me teeme seda ära, et siin ei ole mingit küsimust, kas me teeme. See on lihtsalt, see on nagu otsustatud, et me teeme ära, et see üks hetk saab läbi, et see ei ole nagu igamene. Ja ma arvan, see, et ma praegu nüüd suveks Eestisse tulin, annab nii palju juurde, et nüüd sa ikkagi igapäevaselt näed ja teed mingit asju koos ja saad spontaanselt kohtingule minna, sest me just avastasime, et me ei olnud aasta aega füüsiliselt kohtingul käinud. Aba! Wow. Aba, jats! Nagu, ja ma arvan, kõige suurem soovitus on see, et igapäevane suhtlus, et me tavaliselt FaceTimeisimegi nagu kaks korda päevas, iga hommik ja iga õhtu, et kui kohe kui märkan ja siis kui peale magama lähen, et sa oled iga väikese asjaga kursis, mis su kaaslase elus toimub, sest kohe, kui sul hakkavad jääma suuremad vahed, siis juba tekibki seda, miks sa mulle sellest rääkinud või seda, ma ei tea nüüd, kas üritad seda umbes varjata, sest kui siin ei ole, seal sa ei näe ise midagi. Ega ainuke info, mis sa saad, on see, mis su kaaslane sulle ütleb ja sul ongi vaja ju kõik teada, sest kui sa elaksidki kellega koos sa ka iga õhtuselt räägid, kuidas teil päev läks, eks see peab täpselt nagu samamoodi olema, et üks kõik kui pisikese asja on, sa ikkagi räägid, et oleksite kursis ja sa ju inimesele eriti nii noorenaval igapäevaselt arened ka kogu aeg, et sa nagu teaksid, mis su kaasa selle praegu meeldib, mitte nii, et nagu aasta aega ei räägi ja sa arvad küll, et teata lemmik, kas sa tuled tagasi, mingi kõik on muutunud, eks sa nagu ikka kogu aeg tead, mis seal toimub ja proovidki lihtsalt siis sõnadega olla toeks igas selles etapis, et nagu seal väga palju midagi muud ei ole teha, et see on üliraske ja see võtab sinust nii palju, sest sul ikkagi kogu aeg kulub sellele energiat, et sa üldse leiad selle aja ja võtad selle aja, et igapäevaselt rääkida, et sel samal ajal ma võiksin ju minna lihtsalt sõpradega välja või midagi muud minna tegema, aga ma igapäev võtan selle ajat oma kaaslasega rääkida, et see on nagu lihtsalt ülisuur pühendumine. Et mõtlengi, et kui keegi kaalub üldse, et kas teha kaugsuhet või mitte, et siis lihtsalt see... Ma ei teagi isegi millega võrreda, see on nagu lisatöö, mis sa põhimõtteliselt endale võtad, et sa peadki mõtlema, et kas sa oled üldse valmis ja kas sa tahad üldse nii palju aega energiat kulutada, kui kindel sa selles nagu inimeses oled, et kui sa võib olla suhe alles algab, siis see ongi nagu liiga palju, sest sa ei, nii on üldse raske inimest tundma õppida, et ma minu arust seal peaks ikkagi eelnema mingisugune see vundament, et olete varem ikkagi koos asju teinud ja nagu tuttavaks saanud ja teadate, et see nagu toimib, et see on seda väärt. Ma just mõtlesin, nagu seda järgmisena küsida, et kas sa arvad, et teil oleks see toimid, kui teil ei oleks neid aastaid seal nii-öelda ta enne olnud, sest mina olen alati olnud selle mõtteviisiga, et see on nagu üks nendest asjadest, mida sa või nagu mida mina isiklikult teeksingi ainult sellisel juhul, kui see on keegi, kellega sul juba on nagu nii pikk ajalugu, et sa tead, et see on väärt seda, et see on kindlalt, noh nagu tegelikult ma lihtsalt kordan su mõtled nagu ma ise arvan, et ei oleks, kuigi ma tean, mul on üks tuttav, kellel oli näiteks nii, et oli just kohtunud ja siis läks nagu aastaks üli kooli, lihtsalt hoidsid suhtust üleval, tuli tagasi ja nüüd abiellusid. Ehk nagu neid lugusid on, mida? Aga ma ütlen, et ma arvan, minul isiklikult ei oleks, sest mul ongi see, et ma olen suhteliselt kannatamatu ja kui ma ei ole inimeses nii kindel, siis mina ei oleks nõus võtma seda aega ja energiat, et pühendada, kui see asi on kõik veel üldse nagu küsimärgi all. Et võibolla mõni on seda nõus ette võtma, mina, mitte, mul peab olema midagi, mis kindlustab, et me tuleme sellest välja, et ma arvan, see koos elama eriti COVID-i perioodil 3 kuud ühes toas elada, oli nagu juba selline väljakutse nagu vaimselt, sul polnud absoluutselt oma ruumi, ma olin väga palju endast väljas ja need vaidlused ja kõik see oli nii pingeline perioodil üldiselt ja ma mõtlengi, et kui me juba selle läbi elasime ja ta ikka veel tahab minuga koos olla, ikka veel kannatab minu nagu minuga aega veeta, et siis see nagu ei tohiks hulle mulle või mul oli seda nagu tõestust, mis andis mulle usu, et me suudame selle üle elada. Mul reaalselt praegu nagu, mul oli 0 mõtet peas peale, sest ma läksin nii sellesse lukku sisse. Nagu ma vann kõik need teemad, mis nagu selle kaugele minekuga seostuvad, võtavad mu ajust alati nii suure tüügi, et ma hakkan ennast ette kujutama. Siis ma hakkan läbi käima, et omegalt, kas mina suudaksin, mis need olukorrad siis oleksid, aga igal juhul suur respekt teile. Üks soovitus oleks veel see, et alati planeerige juba ette, millal te üksteist jälle näete, et see annab nii palju motivatsiooni, et te teate, et teil on midagi oodata, sest kohe, kui teil seda ei ole, siis
sisse jääbki see küsimus, millal me üldse näeme, on sellel üldse nagu mõtet, et mul, kui ma lähen üldse USA-sse, mul on alati ostetud edasi tagasi pilet, sest see on esiteks juba odavam, ehk mul on tead näiteks, et ma tulen kindlalt jõuludel Eestisse, siis me 100% näeme, siis sa saad neid päevi nagu kalendrist maha tõmmata, palju veel jäänud on, 3 kuud veel, 2 kuud veel nagu niimoodi ja nüüd me hetkel üritame planeerida ka, et ta seal vahepeal saaks mulle näiteks pigemaks perioodiks külla tulla, et kõik sellised asjad annavad nii palju juurde. Ja väga, väga inspireeriv. Või noh, kui sul on rahaliselt võimalik, kuid alati üllatada, lihtsalt ise kohale lennata. Aga no, USA-s see on päris ja, noh, ma räägin Euroopa piires võibolla. Või, no. Ja absoluutselt. Selle episoodi raames ma küsisin ka meie saate kuulajatelt mõningaid küsimusi ja paljud ma neist tegelikult juba küsisin ära ka mingite konkreetsete teemade juures, aga seal olid mõned, mis olid suunatud kas meile kõigile või sellised üldisemad. Esimene nendest rääkides inspiratsioonist oligi see, et mis või kes teid inspireerib. Ja mu käest hiljuti küsiti seda ja ma sain aru, kui tore küsimus see on, sest see toob välja inimesest selle, mis nagu tema jaoks võibolla selle silmas ära ma paneb. Nii et mis või kes teid inspireerib? Elus, töös, üks kõik, mis aspektis üleüldiselt? Ma pean küll mõtlema. No nii. Think about it. Mind inspireerivad mu emme. Aga mind inspireerivad üldiselt inimesed, kes teevad asju hea südamega ja ma seletan seda, sest mõtse, et ükskõik, mis alal sa oled, kui sa teed seda edukalt, aga niimoodi, et sa ei tõmba selle läbi teise alla. See on nagu üks ülioluline asi, mis ma alati panen tähele inimeste juures ja see on see, mis ma ise tahan olla ka, et ma saan oma asjadega hakkama ilma, et keegi teine kannataks, ehk siis suuksed asjad. Plus veekogude ääres istumine inspireerib mind väga. Aha, mind inspireerib näiteks rabas ujumine, kui sa veekogudest rääkis, et ma vannun veel. Oota, aga me oleme mõlemad vee ja need märgid ka on, kaalud on õhu vist. Okei, okay, never mind. Siis, ma ei tea. Okei, okay, siis inspireerib mind see rabavärk, lastes olla. Viki? Ma arvan, et see muutub ajaga praeguses eluetapis mind inspireerivad väga palju tuntud edukad inimesed, kui ma tutvun nende looga, ehk kas loedki mingit biograafet või viimasel ajal ma olen palju dokumentaalfilme vaadanud, viimati vaatsin just seda Kanye Westi triloogiat, sest ma ei olnud enne eriti ta elu kui üldse kursi, ainult nimi oli läbi käinud, mis ei olnud, ta on nagu muusikat väga kuulanud. Ja siis see avas seda, kuidas ta nagu 20 aastat tagasi alustas ja need esimesed 2 episoodi olid lihtsalt nii inspireerivad. Mõtlesin, ma lähen panen nagu 100 seda tööd edasi, et ma ei võtaks seda puhkust välja nagu. See, et nagu see inimeste mõtte viis, et kui väga nad endas usuvad isegi siis, kui keegi teine ei usu, keegi ei anna sulle neid võimalusi, sa lihtsalt ise tekitad endale need võimalused, sa surud kõigest läbi, et sellised lood, et ei olegi see, et sul on lihtsalt kätte antud või ma ei tea, pere pühendas sulle, no selle, öeldaks, see mitte pühendas vaid pärandas sulle lihtsalt mingi firma, vaid kui see inimene on isenast nullist üles töötanud, see on minu jaoks inspireerid ja kuhu on jõutud välja, et nagu milleks sa kõik võimeline oled, ma olin lihtsalt mind blown, wow. Ma peaks ka võibolla seda Kanye Westi... Sama, et esimesed 2 olid nagu... No, kolmas vajus ära siis või? Minu jaoks isiklikult okay. Küll, sest see oligi, et esimesed 2 olid filmitud selle vana cam recorderiga ja siis see ei olnud võibolla nii lavastatud täiesti orgaaniline, aga see lõpp on liiga juba selle tavakaameraga, seda kvaliteetse vahe, kontrast oli nii suur ja tundus nii tänapäeval, et mul just meeldiski see, okay. See old school feeling oli. See on hea sükke filmi või sarja soovitus vaata sügiseks ka, kui kellegi on samasugust inspiratsiooni vaja. Siis oli küsimus, et kas tunnete, Oot, mis sind inspireerib? Mind. Vaata, ma ei tea, vaata, eriti kui nad ütsid tee, siis ma ei olnud vaata kindel, kas nad mõtlevad teid või nad mõtlevad meid kõiki kolme. No mina tahan teada. Ma võin siin kolme öelda, et mind on väga inspireerinud see suvi reaalselt rabas ujumine. Nagu ma räägin midagi nagu ülispetsiifiliselt päiksetõusujal rabas ujumisel. See, et sa oled üleval enne kui üks kõik, mis teine inimene. Kuigi ma ütlen ausalt, öeldes me käisime pühapäeval ehk palju inimesi pandel magama läinudki või olid nagu oma veinipudelitega sinna rappa jõudnud, aga nagu see idee sellest. Ja siis kui mu käest seda küsimust küsiti, kust mul see idee tuli, siis ma vist mainisin ka, et alati on minu jaoks nagu kõige ootamatul moel tulnud kõige tugevam inspiratsioon minust enesest vaadates enda arengut. Ehk näiteks
Okei, okay, jaa, ilmselt edulugusid on tore kuulda. Ülipool inspireerivad inimesed minu ümber, aga kõige sellistel kriitilisematel hetkedel ma olen tulnud tagasi selle juurde, mida ma üldse ise oma elus teinud olen. Ja ma vaatan mingid oma vanu, nagu oma vanat loomingut, oma mingid vanu asju, mis ma olen teinud ja enda nagu seda journeyt jälgida on minu jaoks alati kõige inspireerivam olnud ja minu mõelest see on selles mõttes väga hea, et sa ise oledki enda suurim inspiratsiooni allikas ja ma olen täiega üritanud õppida, et kuidas seda ka enda kasuks ära kasutada, et kuidas nagu mingitel hetkedel see inspiratsioon endast täiega üles leida. Ma nõustun, sa siia koha pealt soovitus, aga iga inimene seda ei saa kasutada, kui sa oled sisulooja. Oma vanu videoid reaalselt sa annab nii palju inspiratsiooni, sa nägid, kus maal sa siis olid, mis sa sel hetkel tegid ja kui kaugel sa oled tulnud ja see on nagu nii inspireeriv. No võibolla tavaliselt vaatavad lihtsalt oma pilte, mis iganes see viib siin sellesse faasi tagasi. Aga üks kõik, enda areng on alati minu arust on väga inspireeriv. Ma räägin ja kas oma loomingut või saavutusi mm-hmm. või sellist asju, mis sa oled ette võtnud või miks mitte ka mälestusi, et see on kuidagi alati ja ootamatul moel nagu üli inspireeriv olnud. Tule siis selle küsimuse juurde, mis ma hakkasin ütlema. Kas tunnete, et olete üksteisest lahku kasvanud elades kõik nii erinevaid elusid? Jaa. Mina ei tunne üldse seda. Nagu ma armastan mõttes teie vahelist kontrasti alati ja ma olen alati seal kuskil keskel. Sellepärast ma olen mingi meelelahutaja. Juutsikid. Ma mõtlesin ka, et siit tuleb väga juutsikid moment. Ei nagu, jah, me ei suhtle enam igapäevaselt, meil ei ole hetkel tööalaseid projekte koos, aga ma tunnen, et kui me kokku saame, see keemia on täpselt sama, nagu mitte midagi ei oleks muutunud. Me jätkame täpselt selle koha peal, kus me pooleli oleme, me räägime täpselt sama avatult, sama isiklikult kõike, mida me oleme läbi elanud ja nagu elame üksteisele kaasa, et selle koha pealt ma ei tunne. Jah, väga äge oleks, kui meil oleks praegu ka võibolla rohkem projekt, aga ma tunnen, et isegi kui me võibolla järgmised 10 aastat midagi koos ei tee ja siis lähme kohvikusse, et see vibe on täpselt sama. Seda küll. Sest me oleme lihtsalt, mul on tunne, nii noorena, nii palju koos läbi elanud, et see meid nii ühendanud, et seda ei saa mitte miski enam ära võtta. Siin pole vahet, kui erinevaid teid me lähme, see toob meid alati kokku. Sellest perspektiivist küll, aga ma tunnen, et see lahkukasvamine on ikkagi, nagu ma mäletan nii hästi, kui juutsikid on mingi otsustasime, et ära lõpetama, nii, et Viki läheb ära ja mida iganes. Ja siis, kas meil oli üldse ametlik otsustamine? Ei, meil oli mingi, kui me istusime. Ajus ära. Jaa, seda ka, aga ma mäletan siukest keissi, kui me istusime kuskil kolmekesi ja siis Viki ütleb, et noh, et me ei saa rohkem kokku ju, kui me videoid ei tee koos. Ja siis me olime Mariaga mingi. Et nagu, mis mõttes, et kas sinu jaoks ongi terve meie sõprus olnud täielikult projekt, et kui nagu juutsikid lõppavad ära, siis sa ei kavatsendki nagu meid näha elab, et nagu, no mingi, noh, ega ma siis ju ei hängi rohkem. Oli selline moment, are you kidding me? Ja ma olin üli heartbroken, sest et minu jaoks juutsikid ei olnud lihtsalt projekt, minu jaoks oli kõik muud ka, siis mingi ma tahaksin lihtsalt seletada, see ei olnud mõeldud selle nurgalt, et ma ei tahaks teiega hängida, vaid lihtsalt kui ma vaatasin neid Mikki viimaseid nagu paari aastat, siis me ei olnud eriti lihtsalt nii sama kokku saanud midagi mm-hmm. teha, see oli alati projektide raames või alati, et tahad filmime selle video ja siis mulle tundus, et kõik projektid ära võtta, mis meid reaalselt kokku toob ja mul oli õigus, meid ei toonudki, me polegi viimase aastaksul kokku saan ja täpselt nii läks. Jaa, aga sinu see oli see kavatsegi. Nagu. Seda ma küll ei väänud. Aga noh, ongi see, et jaa, sul oli õigus ja täpselt nii läks, aga sellest minu arust see lahkukasvamine tulebki. Me oleme kõik nii enda radadele läinud ja see on väga tore, et kui meil on see ühine moment jälle, siis seda kuidagi nagu ebamugavust ei ole ja me suudame kõik üksteisega rääkida ja me räägime täpselt sama isiklikult ja täpselt sama avatult ja kõike seda, see on tore, just. Aga see ei tähenda, et seda lahkukasvamist ei oleks olnud. Näiteks isegi, kui me nagu kõik praegu elaksime Tallinnas, mul on tunne, et me nagu naturaalselt ei hängiks iga nädal niisama. Kuivõrd nagu varem, kui meil nagu filmimised olidki iga nädal, siis see võib olla tundus nii palju loomulikum. Samamoodi me ei chati enam sellisel tasemel, et jaa, mingi iga nädalale catch up, isegi iga kuist catch up peab ole. Et meil tegelikult ongi need nagu mingid kokkupuute punktid, kus me siis üritame paari tunni või ühe õhtuga kõik oma need life update'id ära, see on alati üli tore, aga jällegi
paraku lihtsalt ongi see, et kõik on ka läinud oma asju tegema. Yeah. Mis ei tähenda, et kunagi võiks tulla erat, kus me jälle kõik koos kokku tulema. See võiks tulla varsti. Jah, ma just nagu tahtsingi seda öelda, et me oleme kõik sellises vanuses ka, kus tulebki kogu aeg nii palju uut peale. Me oleme nii sellises faasis oma eludega, kus me avastame ennast alles. Me ei ole veel, no inimene ei kunagi ei ole selles kindlas punktis, aga sellises vanuses tulebki, inimesed lähevadki ülikooli, inimesed lähevad tööle, inimestel on suhted, inimesed on uued sõbrad, nad avastavad ennast seda, mis neile meeldib ja mis ei meeldi ja see on nii loomulik üks kõik millises sõpruskonnas, et see juhtub, et inimesed kasvavadki lahku sellepärast, et, et inimeste teed viivadki lihtsalt eraldi ja see on okei. Okay. Ja see, et see nagu mingisugune side ikkagi olemas on see, mis kõige olulisem. Ja minu mõttes on kõige toredam, et nagu Viki võib reaalselt olla teisel planeedil ka ja meil on ikka nagu planeet Vikil haa. Meil võib ikka nagu mingi nagu ükskõik nagu kui pikka aega on möödunud viimasest vestlusest, meil on alati see connection, mis sinna jääb ja minu mõttes see on nagu kõige toredam üldse. Viimane küsimus, kuidas teil reaalselt mentally läheb? Ja siin kohal me ei pea nagu kordam ühtegi mõtet, mis me juba oleme öelnud, me võime võtta seda täpselt nii, et nagu okei, me oleme palju isikliku jagant tänases episoodis, aga kui sa võtate nagu praegust hetke ja see on alati ka täpselt selline, mis on nii relatable on kuulda, kui keegi tunneb samamoodi, siis kuidas te tunnete, et teil nagu seal kahe kõrva vahel asjad on? On rahulik, on torm? How's the vibe? Kõik vaatavad minu otsa. No ma ütleks, et see kevade lõpp oli ma arvan kõige raskem, sest ma olingi sellest õppaastast nii läbi, ma olin nii üksik, ma olin nii väsinud, mul ei olnud mitte midagi, mis mulle energiat tagasi annaks, et ma tundsin, et mu energiavarud on reaalselt miinuses. Ehk nüüd see suvi siin Eestis lähedaste ümber olemine ja Eesti looduses olemine on mulle nii meeletud energiat tagasi annud, et ja mul just oli selline nädalane, pool puhkuses, et ma praktikas sedaga ei tegelen sotsiaalmeediat natuke ikka ja see andis ka tohutult juurde, et nüüd ma tunnen, et mul vaikselt hakkab see elevus tagasi tulema, et järgmisesse õppeaastasse minna sellepärast, et seal suve keskel mul oli küll nagu õudus olenud, ma pean tagasi minna, ma tundsin, et ma ei ole veel valmis, et mul on vaja veel puhata ja ennast koguda ja valmistuda, et see lõpp oli ausalt öeldes traumeeriv. Aga nüüd hakkab vaikselt taastuma, et ma tunnen, et ma olen ikka veel väsinud. Hea meelega võtaks veel kuu aega puhkus, nii et ma pean midagi tegema, aga hetkel ei ole võimalik, et siuke läheb paremuse poole ja kuna nüüd see uus ajakava tuli ka välja teisest õppeaastast ja hetkel see tundub veel talutav, siis see annab ka hetkel nagu motivatsioon juurde, et ma ikkagi teen ära ja ei ole nii hull. Jaa, super, tore kuulda. Nii tore, jaa. Inspiring. Minul on hästi ja see on esimene kord, kui ma saan päriselt öelda, et mul on päriselt väga hästi. Kõik on nii nagu peab olema ja selles mõttes, et noh, alati kõik on nii nagu peab olema, kõik juhtub põhjusega ja halb ja negatiivne on ka, see on ikkagi su teekonnast, aga seda halb ja negatiivset ei ole praegu, mis oleks osa mu teekonnast, et see on nagu just olnud ja olla nagu selles punktis, kus päriselt kõik on hästi. Mul on täpselt õiged inimesed ümber, ma teen täpselt õiged otsused ja nii palju asju on nagu tulemas ka potentsiaalselt, mis on hästi elavust tekitav, ehk siis mul on jah, päriselt väga hästi. Ma tean, et sa oled, ja ärme taivi sinna sügavale sisse, aga ma tean, et sa oled instas jaganud enda nagu seda teraapiateekonda ka natukene, ja mis mul on nagu täega sarnane experience olnud, nagu sinus experience, mida sa oled jaganud ja ma selles osas täiega relatein, et nagu sa annad väga sellist trust the process vibe mulle, et nagu on see flow, see läheb, sa lähed sellega kaasa ja sa oled selles hetkes ja kõike muud sellist ja Viki, see nagu motivatsioon, mis ma sinult saan üleüldse nagu nendest kooliteemadest rääkida, see on see, mida ma vajan praegu, sest minul tuli välja sügis ajakava ja see on nagu mitu korda hullem, kui oli esimene aasta, see on nagu väga halb ja ma tean, et mul on täiega vaja seda sama nagu enesedissipliini, mis ma sinult alati, ma saan mingi räigel laksu kõik varud kohe täis, kui me suga koos hängime. Ühesõnaga suur-suurid tähtele neid, et te tulite ja õnnistasite oma olemasoluga meie suve viimaste episoodi ja minu mõelest siit sai täpselt nagu kahte sellist nagu veidi erinevat, aga mõlemal juhul vajaliku energiat, nii et suur-suurid tähtul teile ja lähme siis arutame seda You Chickie the Reunioni natuke edasi, jah? Tavim,
Nii et suur aitäh teile, suur aitäh kuulajatele ja teiega kohtume juba varsti sügisel jälle tihedamalt ja ma luban, et ka see teemade valik on siis kindlasti laiem, et praegu me jäime siia sotsiaalmeedia ringi ja ma sain nagu kõik oma sotsiaalmeedia jutud mõneks ajaks ära räägitud, nii et mul on üli hea meel selle üle, aga samas on ka juba väga suur elevus sügisele. Nii et suur aitäh, olge tublid ja kuuleme varsti. Ciao! Võite ka ciao öelda, aga pole. Ciao!